gat kɛ Yiëë Kuɔth gɔaa rɛl gɔaa rɔ. Alɔŋ dee Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Mi kɔn moc kɛ di da̱ŋ diɔ̱k, di dɛ rɛwdɛ. A jɛn di dɛ bä kulɛ wä ruac jɔɔdɛ. Malɛ, malɛ, malɛ Nuɛr kä ŋuan malɛ. Malɛ Nuɛr bä diɛw. Malɛ Nuɛr Doctor Machar mal yɛn. Gɔaa bä dit kɔn bä kɛ lɛp. Ba kɛ nir. Wä dɛŋ bɛn a gur a maar wunɛ yɛ ma dɛŋ a can a maarɛ kä tuk gaar bɛ tuk tuk bɛ kɛ wal kik. Wä kɔn dɛŋ a curi jaak duŋ ni gal jaak ku yek a duur cäŋ a wä do̱r ma dɛ ban dak piny wä ram a gɔl a wä ram a ciɛn dɛ bɛ tur wä kɔɔth. Bɛ tur kɔɔth mor wä dak ɛ mor gaa jaak bä kɛ däk a kee. Cöŋ lual dit bɛ käŋ raan kuɔny go̱o̱r piny bɛ raan ɛ com com. Ka̱n wiɛt i̱ cuɛl ɛma wa kɔn gui̱n cuɛl ɛ kui̱ ni mar gaa jaak bä kɛ däk a kee. Dɔ̱ŋ män nyaŋ bɛ tuut tuut thi̱n. Kun nyieny mi cäk dɛ wak kä ma kuac jɛ ber gɔaa bik luɔth. Dɔ̱ŋ män nyaŋ bɛ män duɔ̱ɔ̱nyɛ ci lɛ lɛ yiëk yɛ ku gak. Kɛ ni bi tuut ɛ wak ɛmɛ duut cɛ tuŋ lar gualɛ lɛ jam lat ɛ wän ɛ gɔl dɛŋ lat ɛ jak gɔaa. La tiaŋ ɛ ba dhil ɛ bɛ riɛmi. Mɛ ca lar kä lap ɛ jɔm diɛl ɛ ban ɛ mään. Mat baŋ diaal mɔt ɛ kui̱n ɛ yɛ pi̱t ɛ jo̱o̱r. Ma carɛ bä tɔŋ lɛ cuŋ ɛ ŋuɔ̱n kuɔth wä weny ɛ rɛɛk. Rɛɛk yɛn ŋuɔ̱n gualɛ rɛɛk kacɛ a lar kac kac bi jiɛk. A wel go̱o̱c ɛ cuŋ ɛ nɛ dɛɛŋ ɛ pol wa̱a̱r bɛ duɔ̱n ɛ nyaay yɛ bɛ laŋ ɛ ko̱l jiaak. Cuɔl ka bä ciɛ wä duɔl biɛɛc dan wä wä lat cuɔl cak yɛ ŋa̱c ilok ɛ jɛ. Cuɔl ka bä yɛ wä duɔl biɛɛc ku jaŋ ni puɔcɛ ma bi gak dudu jaak. Ma bi gak ɛ dudu dɔɔt. Wurɛ ti wi̱cɛ win mi jiɛk ɛ ma wurɛ raan da cɛ yaŋ ma ŋa̱l jɛ kɛra ma bɛ dɛndɛ. Wurɛ bo̱o̱ thɔɔn ci raan ɛ ki̱t ba̱a̱ŋ mi pali dɛn yaak bä ŋo̱o̱k kuany thi̱n. Riŋ ka̱a̱c rɔɔk bɛ ŋa̱c ni wɛɛ a biɛ bɛl bɛ däk ɛ duɔl. Bä däk ɛ dee kuël mi nɛy kɛ wä riek mi nɛy kɛ waŋ bak wä thom ni liŋ ɛ ŋuan. Wä kuël ɛ kɔn yɛn ɛ wä mut ɛ riɛk bä calɛ wä car i̱ riɛk ɛ luaat ɛ riɛk lɔk ɛ ŋun i̱ ken ɛ kä dɔɔr gan naar ɛ pɛrɛ idä. Wec lɔɔkä kuëë mi lɛl wä dɛm. Yɛn can ɛ gɛ̈w ɛ luak ki diaal ɛ puny. Cuk carɛ puɔl wä mɛ rɔl mac wä rɔl wä kuɔɔk ɛ riaŋ wä bä lar yɛ lar yɛ dee nyɛ yiël bä rɔ dar kɛ yɛ. Rum jok ɛ cieŋ a bar yɔn mac. Ma rɔl ɛ pa̱a̱r a bar yɔn mac. Yɛ dɛ dɛɛŋ. Kakɛ jɛ ba jɔl kɛ kiɛ yɛ. Ɣän bɛl ɛ dɛɛŋ ɛ. Ɣän bɛ wä kiɛ yɛ lɔw. Kä bɛl ɛ mi yi riak. Bɛl ba kam ŋa ba kam ni tɛtɛ. Kuecä wu lapä nääk. Cɛ thuɔɔk lat yɛ ŋɔaa. Lapä dɛŋ ta̱a̱n wi̱ni. Yäŋ yäŋ ɛ gat däär bä dhil män. Mɛ wa̱a̱ wä bɛɛk ɛ yäŋ ɛ joŋɛ mi lar ɛ ɣän ɛ kɛ ŋɔ cu wä duɔ̱k yɛn ɣɔ̱ɔ̱n. Ɣɔ̱k ɛ gat liɛɛc ɛ wä pɛn. Kur jiaak bä luny kɛ dul. Ruac lɔaa bä jiɛɛn. Dɛŋ bäny bä luny kɛ dul. Ruac lɔw bä jiɛɛn. Lɔw bia wi̱c i̱ cɔal ɛ gam wec lɔw. Cɔal ɛ mut gamdun. Mut gamdun ba piŋ ŋa. Mut gamdun bia ni dɛŋ. Wä cuɛrɛ dee kuɔl kɛ mɔr ja̱a̱ŋ kä da̱ŋ mɛ rialɛ. Kal ba jɔt ɛ kɛl lɔŋɛ mut ɛ luaac i̱ yɔm kuec kä da̱ŋ rin diaal. Da̱ŋ ɛ bä kɛ da̱ŋ. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ, malɛ. Ba kɛ pal bä dɔ̱ŋ bä guut i̱ yɔɔk kɛ pal. Malɛ Nuäär kä ŋuan mal yɛn. Dɔ̱ŋ bä guut i̱ yɔɔk kɛ pal. Kä tɛn ni lɔcdä kɛ ɣöö bä wec gua̱a̱r bä kɛ lar malɛ. Kɛ bakɛ ci bakɛ kä mɔ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wëëni kä kua̱r kua̱r ni nhial kä dɛŋ tɛth kä bɛ mal luɔc kɔn diaal ɛ fɛr. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä dee tɛ lɔcdä dee kam Kuoth Nhial kä dee la̱r ciɛ ma̱a̱ri tin kɔn ɛ te piny. Ɛnɔnɔ. Dee lar a general ti ko̱r. Dee ko̱r kä dee tek dɔl duŋni ɣöö a kam Nuääri kärɔ. Ŋot a kɛn ni cop kam ja̱a̱ni. Thilɛ tok mi di̱i̱t kä thilɛ raw. Ko̱r kä Nuääri kärɔ. Dee tɛ lɔcdä. Dee lar kuäär in di̱i̱t. Ni Wutɔŋ Liek, ni General Wutɔŋ Liek ku wec kɛ liw la käp. Dee jiök kä biba. Biba, luk ba yɛk, biba. Dee wä kä officer ɛn ku la kuäär mobilization. Kuäär mobilization ɛn cɔali Marial Gatluak kiɛ Marol Gatluak. Marial Gatluak ma gi̱th ɔ kinɛn. Biba, biba. A wänä kä Thɔɔr Gaŋ. Kä operator yɛn mi mac wen kalaŋ. A beni kui̱c ɛmɛ kä ɣa̱c ɣöö kɛɛliw ɛn ku kuäär yɛn la acting chairman Wiyet. Biba, biba. A wänä kä kuäär yɛn di̱t in Doctor Machar biba. Dee tɛth lɔaac ɛmɔ dee la̱r kɛn diaal. A wänä kä ŋuɛ̈nikiɛn in tiani. Wänä kä jiɛc in bo̱r. A wänä kä kuäär yɛn kä Region 4. Ni General Wäl kiɛ commander. Ɛ Wäl Col. Biba, yɛn ɛ jiɛc ni Kuoth diaal ɛ jäl yɛn kɛɛl. Ɛn dee yɛn ner kɛ jɛ mi ci nɔmɔ. Kä ci lɔcdä tɛth rɔ̱ŋ. Dee ner ɛmɔ dee kam yɛ. Ba dit kulɛ nyɔk ɛ läni. Ɛn dee ben dee tek dɔl. Kɛ tek mi cä kɔn nɛn cɛ ŋi̱ dee tek dɔl. Tɛm ba kɔn yɛ kɛ nööŋ. Di dɛŋ kiɛ bä kulɛ dhi yɔɔk kɛ palä. Ɛnɔ. Kɔn ciɛ mari. Bi mal wä kä kɔn diaal kɔn Nuääri. Ɛn dee tek dɔl kä dee ŋueŋ. But cien bi ŋueŋ. Kä mɛn cien bi ŋueŋ kɛ jɛ ŋu. A ɣöö kɛ Nuääri kärɔ nyiny tɔ. A ɣöö kɛ Nuääri kärɔ nyiny tɔ. Cä wiɛɛdä cä luɔ̱c ni jɛ Kuoth Nhial. Wiɛɛdä cä luɔ̱c ni jɛ Kuoth Nhial. Ba dit nyam ɛ tɔɔdɛ mɛ dit dɛŋ tɛth ɛmɛ bɛ nyɔk ɛ läthin. Jɛ luɔt kä mɛ naan ɛ cien bi ŋueŋ kɛ jɛ. Wiɛɛdä cä luɔ̱c ni jɛ Kuoth Nhial. Ci lɔcdä jiath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ŋdan cä nɛn ciɛ mari. Kiɛ ta̱a̱ nɛn ɛmɛn. Cä Kuoth Nhial cä tim kɛ mi ci nɔmɔ. Dee ŋueŋ but cɛn dee ŋueŋ. Kɛ ci lɔcdä jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk dhɔran. Tɛ ba di dɛŋ tɛth ɛ pay yik ɛ nyiŋ ɛ tini bɛ kɛt. Ni nhiam ci Ŋundɛŋ wä mi ci yɛn ruany ni kä luäk bä yɛ wä luäk kä cia rɔm ni tetdä kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p in bi riɛk South Sudan thok kɛ jɛ. Ni nhiam ci Ŋundɛŋ wä mi ci yɛn ruany ni kä luäk bä yɛ wä luäk kä cia rɔm ni tetdä kɛɛl. In gua̱a̱th ɛ lat ruac ɛmɔ thi̱n cua thiec jɛ kä kɔn mi nɛ ro̱ŋ tetdä kɛɛl kɛn i̱ thuk. Cuɛ jɛ luɔc naath kɛn i̱ thuk kɛ tet Kuɔth ciɛ te ran. Ji̱ nyɛɛl jɛn 55 bäth 1 wä kä 2. Mi luni ɣöö bi naath kɔn luny kä jɛ kɛ pal kä thiec kɛ päli dɛy kä. Ba naath cu luäk. Mi rɛwdɛ rɔl mac mi wëë lɛr piny bi guäthdɛ mi lony ni dɛŋ. Mɛ̈ɛ̈ni thiec yaŋ ci mi jiääk bɛ nyuɔ̱th pal mi kanɛ mi nin bɛ göök mi rual luny yɛ. Tiɛm mi gurun ɛ jɛn bia tëë kuɛ̈ɛ̈u. Kä mi cuk tëk kä kɔŋ kɛn liaa ɛn ka̱n luar gam ɛn dɛŋ luaak jalɛ mac mi riaw ɣɔw. Ji̱ nyɛɛl jɛn 53 bäth 1 wä kä 2. Mi kɔn dɛŋ tɛth tim ɛ banɛ göök ma ruali kiɛ kuth jur bany piny. Jɛn bi dɛŋ tɛth kɔn cu luäkɔ kä banɛ cu tekɛ kuay ti pälɛ kɔn. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci dɛŋ tɛth ɛ lari. Kɛ run tin bia jääkdun guɔ̱ɔ̱r bi nyinkun diaal ben ɛ thia̱k. Ji̱ nyɛɛl 101 bäth 2. Mɛn ŋuandiɛn kä yɛn bia guɔ̱ɔ̱r ɛ Kuoth bi malun te thi̱n ni ciaŋ ka dɛɛŋ. Ji̱ nyɛɛl 17 bäth 4. Mɛn dhiecdiɛn kä duŋni ɣöö yɛn ri̱c ɛmɛ ci yɛn bi ŋa̱c bɛ lɔ jɔc kä do̱r mi car a ba thuɔ̱kdä ŋa̱c ɛ kɛn. Kä bikɛ wä tekɛ mal kɛ ŋäcdiɛn kɛ thuɔ̱k bä wä te kɛɛl kɛ kɛ mi wä kɛ wäthkiɛn wä luɔcä. Ji̱ nyɛɛl 66 bäth 2 wä kä 3. Bi dɛŋ tɛth te kɛɛl kɛ kɔn mi wä kɔn wäth kɔn luɔcä. Ci wi̱c kɔn bi te gɔlä. Ba kɛ liɛn. Ruacdɛ ɛn Nyaŋgɛɛr bɛ dee Bol Duac Lɛɛr kä kɛ ŋi̱cdun kɛ jɛ ɛn ɣöö ci ruacdɛ luny jɔk gaatkä bia naath nɛn. Lueŋ Marual ɛ bi kɛn ko̱o̱k ni kɛ ko̱o̱k cay kä ko̱o̱k kɛnɛ kɛ yɛl bi mi yɛl. Mi cia nɔmɔ nɛn kua duɔ̱pdɛ cuŋ ɛ cuarɛ diaap lɛ lat ɛn guäth ɛmɔ bi mac thok kiɛ rɔɔk thok nyiim. Ruacdɛ cu lat kɛ lɔc kɛl kä kɔr bi mun niɛn tekɛ mal kä bi lia̱a̱diɛn cu kuɛ a kamnikiɛn kä bikɛ cu cieŋ kɛ tɛth lɔaac. Ji̱ nyɛɛl nyɛn 74 bäth 1 lo̱ 2. Mi kɔn ruac Dɛŋ lat kɛ lɔc kɛl bi mun nan tekɛ mal bi lia̱a̱ cu kuɛ kä kɔn. Bärɔwdiɛn. Ci Ŋundɛŋ wee yɛn lo̱kɛ ruacni kä ɛn täämɛ amäni gat gankun bä. Kɛn bikɛ ŋa̱th kä bi tha̱a̱ŋkiɛn ŋa̱th jɛn tuɔm kä mi kui̱c kɛn luɔtdɛ kɛ göök ti lar ɛn bendiɛn kä kɛ. Gaat bia jɔk kuɔrɛ Dɛŋ. Ji̱ nyɛɛl ciɛ 66 bäth 1. Cɛ gɔaa. Banɛ ku pek in guɔmɔ. Ɛ jɛn gua̱ tɔt ɛmɔ banɛ pek thi̱n. Canɛ bi lɛ wee wä nhiam dɔ̱ŋ bä madɛ diɛl lɛ bɛ nyɔk lip yɔɔk kɛ ci mi di̱i̱t kɛ ti tɔt. Dee ku thum ni riɛt palkä. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wee kä jɛ. Ɛn kuar kuari ni nhial kä jɛ ɛn Dɛŋ Tɛth. Bɛ mal ben kä kɔn diaal. Ji̱n Kuoth ɛ moc ɣɔw kä buay kä moc ɣɔw kä tëk kä moc nɛy diaal kä mal. Ci lɔcda jiath kä guic ciɛ manä kɔ mɛn kukɛ tɛ mam mam. Guɔ̱m thil kä tiec thi̱n kä thil gua̱ nyuur kä thi̱n kä gaat tiani ti bɛc pa̱nykiɛn kɛnɛ nɛy ti di̱t. Kuoth ɛ tek nhök kɛnɛ päl dueeri lɔcdu kɔc kɔ kɔ. Cä kɛ dueer liw kä ci nɛy dueer a ŋa̱c ɛ lɔcdu kɔc kɔ kɔ. Teni kɛl a gaat diaal kɔn ɛ tɛ mam mam rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Kɛ ɣöö ji̱n bia mi̱eth mana. Bi lo̱ckiɛn jakä kɔc kɛ bi jiɔm pua̱nynikiɛn. Bikɛ pa̱a̱r kɛ yiëë yiëë kɛ kɛ a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Teni kɛɛl kɛ kua̱r kɔ Tin kɔn in jäl rɛy duaar kä tin kɛl gaat kä tin thilɛ duel wal. Mɛ ba kä naŋ thi̱n. Rɛy jɔm di̱i̱t ɛ put ɛ. Ji̱r buɔtkiɛn kä käm ni kɛ buɔ̱m luaac kɛ ɣöö bikɛ kui̱diɛ la̱t. Kɛ ɣöö jɛn ëë ci la̱t kɛn wal kɛ ɣöö kɛn ɛ nɛn. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Teni kɛɛl kɛ kɔ. Kä bi te kɛɛl kɛ ta̱a̱ŋdan in ci ka̱m nɛy. Kɛ ɣöö woc nɛy ni jil. Ɛ nɛy juɔc kɛ kɛ raar ɛ kɛ jiɛn. Bi gaat kɛ lɔ feel free. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn ɛ lo̱k ɛ tin kɔn ɛ lɛ nɛy kɛ. Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö bikɛ luɔc thuɔ̱k kɛ ji̱n kä bi te kɛɛl kɛ kuäärä. Kɛnɛ gaat kɛ rɛy thiec jiɛn. Teni kɛɛl kɛ kua̱r ku diaal in kɔn ɛ la̱t kɛ ciaŋ matkä. Ciaŋ ɛn da̱a̱n ɛn woc kɛn ni ciaŋ dhɔl kä dhɔra. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ kä bi te kɛɛl kɛ ruɛn diaal ɛ tekɛ nɛy. A liɛ wëë kä ji̱ ni cieŋ kuäär kädu. Kä mal bëë kä gaat ku diaal. Kä ciötdu in kuäär leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä ca ŋɔak kä carɛ. Kɛnɛ ciöt go̱o̱kädu mëëdan ëë ci ka̱m nɛy. Inɔnɔ. Malɛ, malɛ. Gɔaa ciɛ mari. Ɣän ca ben kɛ thiaŋ. Kä ba kɛ ɣöö ba gua̱ri kɛnɛ cɔwkä kɛ gaan maar kɛ guɔ̱rkä. Bakɛ ben jiök kɛ ɣöö thank you. Kä bakɛ ben jiök kɛ ɣöö jäl kɔn kɛɛl. Cäŋ na nɛy jäl kɔn kɛɛl. Ci lɔcdä tɛth ɛ rɔ̱ŋɛ. Kɛ kua̱r kɔn gaŋ ciëndiɛn. Ni kä ba tim. A wäni kä Kuɔtoria kɛɛliw. A bä kä Lɔw Nuäär, a bä kä Ji̱-kɛny Duaar. A wäni kä Pangak. Biba, biba ciɛ mari. Thil ti diaal banɛ lat. Banɛ ku guic di Kuoth Nhial kɛ ta̱a̱ŋdan ɛ bɛ lät nyin kɛ. Kɛ ɣöö dɛŋ tɛth ɛn tɛmɛ ci kɔn luaŋdɛ nɛn. Theu kɔn kɛ ni wen kä. Ɛ guic kɔn kɛ nyiŋ Cɛytan ɛn tɛth diɛw jɛ ni ci kɛn bia nyiŋ Cɛytan. Kɛ ɣöö canɛ kɛ guic ni mëë thaar. Mëë thaar ëë cɛ tuɔɔk kɛ 2024. Tuɔɔkɛ kɛ 2023. Ɛ bä kä 2024. I̱ ɛ wa i̱ ruac ɛmɔ mɔ guɛl nak ɛ jɛ mɔ ba lam jɔɔr i̱ kɛ ciöt Ji̱thɛ, ba lam jɔɔr kɛ ciöt Ji̱thɛ, ba lam jɔɔr kɛ ciöt Ji̱thɛ. Ci thukni ɛ kɛn pastor i̱ tëë pal kɛ ciöt Ji̱thɛ yikɛ li̱w ɛn diaal. Ŋot ruac kɛ mi guɛl nak. Ɛn Ji̱thɛ mɛ la wi̱i̱ a thieckä. Duel Kuɔth i̱ ruacda gua̱a̱r di̱n i̱ yɛ mat kɛ ɣöö ci ni kuri ci ni cärɛ mi cɛ kɔl in. Ɛ thiec kä ɣä. Ji̱thɛ mɛ la wi̱i̱ a thieckä. Cärɛ mi cɛ kɔl in. Kua bum ni ram ëëdan ëë la riɛt kä Ji̱thɛ. Cɛytan ti dɔɔr. Mɛn te raar. Mɛn te luɔk. Bum ni riɛtdɛ. Mɛ bɛ riet Ji̱thɛ mi ci kɔn buɔ̱ɔ̱ny, cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱ny, cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱ny, cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱ny, cɛ canɛ wä ri yiër cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱ny, cɛ kɔn buɔ̱ɔ̱ny. Mɛ bɛ ben pakɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ca i̱ buɔ̱ɔ̱ny ɛ wa ca tëë kɔn nɛy tekɛ ji̱ kɛɛl i̱ ca kɛ woc. Kɛ ɣöö bi̱i̱ mi ca lak. Bi̱i̱ mi ca lak. Niɛt in te thi̱n la thuk. Mɛ jiɔmdɛ la ŋuenyɛ gɔaa. Kɔn ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny. Kä Ji̱thɛ. Kä ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth, wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ, mi wa i̱ ɛ gök Cɛytan. Cɛ lar i̱ gaat maar, ruac ɛ bɛ ci yɛn ɛ liŋ. Ɛn guɛl ɛ tekɛ yɛmɛ, kɛ ti latdɛ kä yɛ tini. Mɛn i̱ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bia mɛn rol. Mäni mi cia pɛn kä tetdä nɛmɛ. A kulɛ jiök kä tetdu mɛ kuiy mɛ cu wä ciɛ tetdä a tet Kuɔth. Mɛn kula thiecdä. Kɛ kɔn ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny rɛy Yecu Kritho kɛ run ti kuɔrɛ te wi̱c. Kä Southern Sudan kä Nuer Nation. Run ti kuɔr ɛ te wi̱c. Ti kɔn duel Kuɔth. Kä ŋot kɔn kɛ mi guɛl kɔn. Ci kɔn liŋ. Kä ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny, kä ca kɔn lak. Dee cie mi bum ni Cɛytan ëëdan ëë ci riet ɛmɛ lar. Lenyɛ Kuoth Nhial, ɛn kulɛ ben nhial ɛ cɔal i̱ Ji̱thɛ. Ma dee lam ɛmɔ ma dee ŋot jɔɔrɔ cɛ thuk. Kä ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny, ci kɔn liŋ ni riet Cɛytan, lo̱k kɔn ni liɛŋdɛ. Ka̱n täämɛ cɛ ku lith ɛ cɛ lɛy ni 2000. Cɛ lɛy ni 98. Cɛ lɛy ni 99. Cɛ lɛy ni 2001. Cɛ lɛy ni 2012. Cɛ lɛy ni 2013. Cɛ ku bɛ riɛɛr kɛ riɛɛr ni di̱i̱t ɛn täämɛ ni mɛ. Ɛ cɛ lɛy ni gua̱th ëë kɔn kä cɛ pa̱a̱lan kɛ Kuoth Nhial. Pa̱a̱lan kɛ Kuoth. Ɛ täämɛ ni kä 2001. Ɛ täämɛ kä 2017. Ɛ bi kä walɛ. Ci kɔn tekɛ kɛɛdiɛn ti ŋuan ti ci Kuoth kɛ ŋun rɛydan ti pal kɛ Yecu Kritho. Canɛ tekɛ kɛɛdiɛn ti ŋuan kä canɛ tekɛ diit ti ŋuan ti ci bɛ raar kä canɛ tekɛ dikɛni ti ŋuan ti ca lak kä canɛ tekɛ kɛ pa̱tɔr ti ŋuan kä canɛ tekɛ kɛ yuɔ̱ɔ̱th ti jal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä cɛ ku dɛmɛ cɛ ku cɛ ni kɛ nhial gui̱i̱ni. Mɛn wuthɛ ni na, wuthɛ ni na, wuthɛ ni na tëë tɛny tɛny tieth na. Ci puɔ̱ny guɛl kä kɛn pa̱tɔr te jäl kɛɛl kɛn dikɛn te jäl kɛɛl a wi̱i̱ a gaŋ ni kɛn. Riet in jäl riet in naŋ kɛn kɛ. Ɛ kɛn wi̱i̱ a dɛk piny bikɛ wä ben gööli. Cikɛ rɔ liŋ duel kuɔl a rɛɛt in dɛɛr. Kä ca kɔn buɔ̱ɔ̱ny kä ca kɔn la. Dee cie mi ɛ riet cɛy-tan nɛ guic kɔn ɛ cɛy-tan bum ni jɛn kä riet buɔkä ca kam kɔn ɛ cɔl ɛ Baibol. Ɛn täämɛ cɛ ben piny kä kɔn. Ci na wä kä kilamni ca Facebook ni ca kɛ pɛl ɛ nɛy dee kɔn ɛ lo̱k ɛ Facebook ni. Ci na wä kä kilamni. Bi nɛy te rɔ dol, bi nɛy te rɔ dol, bikɛ wä dua̱a̱c kɛ dua̱a̱c ɛn di̱i̱t ɛ ci tha̱a̱ŋdiɛn rɔ ŋuɔ̱k ni raar cikɛ loc kä kilamni nyɔk. Liɛŋni ni ŋak kä ca duundɛ lo̱k. Ci duel Kuɔth puɔ̱nydɛ ya pak. Ci pa̱a̱tɔr yikɛ rɔ näk a ci tha̱a̱ŋdiɛn pal i̱ dueli. Ɛŋu ɛn ɛ dee tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱rä kä ji̱th ɛ ja̱ nhiamdan kɛ pec puɔ̱r i̱ ci ŋa̱r. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Kä ji̱th a nhiamdan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Why? Hallelujah. Kä däk ji̱ki ɛ nɛk kɛ ro̱o̱diɛn. Ɛŋu? Kä palkɛ ni Kuoth ɛn tëk. Kä Kuoth cɛ lar bä ti kɛɛl kɛ yɛ mɛn i̱ guut ɣɔaa. Kɛ ɣöö jakä kɔn kä bɛ kɔn pen tin jiɛk. Tin jiäk kɔn kɛ bɛ kɛ pen. Ɛŋu mi cunh ruac ɛmɔ, ruac cɛy-tan ɛmɔ, ɛŋu cunh ɛmɔ bɛ nyin kɔn bɛ däk, bɛ nyin kɔn bɛ däk, bɛ nyin kɔn bɛ däk? Ɛŋu? Ɛ ɣän inɛ wun mi cɔal i̱ Ŋundɛ Bo̱ŋ cɛ Kuoth nɛn kɛ waŋdɛ. Cɛ nɛn kɛ waŋdɛ kä ca la ruac mi ko̱k ko̱k. A Kuoth ɛn cɔal i̱ Dɛŋ Tɛ̈ Nhial. Ɛn täämɛ kuanɛ ni̱n, kuanɛ miɛr. Kuanɛ miɛr la. Cuanɛ lɛ ŋot kɛ caath ca ruac. Kuanɛ miɛr kɛ ti canɛ nɛn di. Ŋundɛ Bo̱ŋ tin cɛ lat rɛy lɔ̱ɔ̱kä. Cikɛ ben ni kɛ guäthkiɛn. Ci mɛnɛ kɔn ka liŋ. Cɛ ko̱r Yuay lat, cɛ ko̱r wec mi cɔal i̱ Waat cɛ lat, cɛ ko̱r wec mi cɔal i̱ wi̱i̱ diaal, cɛ ko̱r yɛn cɛ kɛ lat. Cɛ lat ɣöö bikɛ ben, bikɛ ben i̱ wi̱c la na jiök ɛ i̱ ŋak a lo̱o̱c a i̱ ŋu a lo̱o̱c i̱ na ŋu a i̱ gat i̱ juɔc kɛ ɣä juɔc ja̱a̱ŋ ɛ. Pan kä jɛ mëë ci ja̱a̱ŋ ben. Ci thuk kɔn duŋdiɛn a bä raar. Hey! Ciɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn lar wen ɛn ɛ ba cɔw rɔ lony ɛ ba ca cɔw rɔ bi nɛk ɔ i̱ yɛn lɔ wä pal ɛ ko̱r. Ci kɔn päl mɛ di̱i̱t ɛ ci kɔn ɛ bi ci päl kɔn ɛ gek ɛ danɛ. Ci nɛ kɔn jiɛn ɛ la kɛn kɛ kal kan kɛn. La ruan ɛ wä ŋak ɛ watdɛ ɛ dee pen ɛ kuära kɔn ji̱ gɔl ŋuŋu kɔn ci ɛ nyɛ ŋa̱t bia wanɛnɛ, bia wanɛnɛ, bia wanɛnɛ. Ci kɛn diaal ben ca kua̱r ɛn di̱t ɛn ku la kua̱r kumɛ kä ca kɛ pal wanɔ. Ɛ riɛn ŋa, ɛ riɛn Ŋundɛ Dɛŋ. Ca cär diaal ɛn kɔn tin di gak ŋɔak ca kɛ pɛl. Ci ti diaal ben. Ci lia̱a̱ ben ben i̱ wi̱c ɛn lia̱a̱ yɛ dhɔ̱ŋ ɛn i̱ wal cɛ ben ben i̱ wi̱c. A ɣän i̱ kuanɛ Dɛŋ pal. Kɛ mi ca lar. Tëëkɛ wut lɔɔkä mi ci riɛn mëëdan ɛ jɛn i̱ ɣän puɔ̱nydɛ wut lɔɔkä ni cä mi cɛ bia wut lɔɔkä ɣän i̱ gat nya lɔɔkä. Ba wut Gaa-jaak. Ɛ jɛn i̱ cɛ luaak Kuɔth i̱ cɛ naŋ ni kä kööbɛ. Ɛn täämɛ pal na ni ciaŋ i̱ Kuoth gua̱a̱r di̱t ni go̱o̱r nɛy ni mal i̱ go̱o̱r nɛy ni jɛ la pal ni ciaŋ i̱ go̱o̱rɛ ni mal i̱ go̱o̱rɛ ni mal kɛ jɛ la pal ɛ ɣöö ram mi dɔaar. I̱ go̱o̱rɛ ni mal i̱ go̱o̱rɛ ni mal ɛ kurcin mi la kuoth ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ŋäcɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Ama lɛ thiecɛ ni wal kä ŋäcɛ ti diaal kɛ ɣöö lɛtɛ la ɣöö ruac ɛn latdɛ ɛ judge ni jɛn. An pal ëë la pal kɛ jɛ go̱o̱rɛ ni mal mɛ ci köl ɛ cop ni lɔɔkä mɔ cɛ cop ni kä kööbɛ. Kä ji̱thɛ jaathin tet kädɛ kɛ Baibol. Cɛ cie mi ci ji̱thɛ jɛ liŋ. Kua̱r di̱t ni Cɛytɛn ila cɔɔlɛ tëëkɛ gat ni yiël mi cɛytɛn kua̱r di̱t ni jɛn kä ji̱thɛ mɛn cɛ wä thi̱n ji̱n pa̱a̱tɔr i̱ ca̱ŋ ëëdan ila ruac. Di̱t ni gat ni yiël. Kä gua̱n ca i̱ buɔ̱ny thi̱n mɛ ci gat ni yiël mɛ cɛ riɛt ɛmɛ cɛ lar ɣöö bi ja̱a̱ŋ dhil ben i̱ wi̱c. Ɛ bikɛ cop ni kä kööbɛ. Bakɛ kulɛ bi ri̱t thi̱n. Ɛ riet ëë cɛ lar wal ɛn gat ni yiël. Kɛnɛ pal in da̱a̱n ji̱n i̱ cikɛ i̱ kɛ ciöt ji̱thɛ thɛ mi bi rɔ nyɔk. Cɛ cie mi ɛn ji̱thɛ mɛn ci wä nööŋ. Ci buɔ̱mdɛ cɛ kuɛ ci di̱t ni buɔ̱m gat kä ni yiël. Mɛ ci gat ni yiël cɛ ja̱a̱ŋ wä jiök ɔ bia wiaa. Cikɛ cop ni wi̱c. Kɔn cuanɛ mi kuanynɛ cuanɛ jɛ pal. Ji̱ Ithɛrɛl pal kɛn mi nɛn kɛnɛ. Pal kɛn mi nɛn kɛnɛ. Mëëdan ëë cakɛ bä näk ɛ Moses. Jɛn ëë cu kɛnɛ bä ŋa̱c i̱ jiɛth i̱ ca thuɔ̱k. Mëëdan ëë ci Moses cɛ pi̱w bä yɔ̱t. Cɛ pɛn bɛ yɔt ɛ ci pi̱w ben pɛn. Cikɛ bɛ maath kɛ pi̱w. Cu kɛnɛ man mëë ci kɛ ren yieri rɛt. Ɛ kɔn cäŋ ni mɛn ruec kɛ kɛn te lat kɔn kɛ. Man latɛ ni ɣöö ji̱n mi pali kɛ Yecu Kritho cu lɛ ŋot kɛ mi bɛli wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ. Ɛ bi ŋot kɛ mi cɔl i̱ jɛ i̱ cɛytɛn. Ɛn ɛmɔ bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn da̱a̱n ɛn dee kɔc kɛ lɔc. Dɛŋ tɛth i̱ jäkä Ŋundɛ kɛ jɛ. Bɛ kɔn rep kɛ muɔth. Bɛ nyin kɔn rep bɛ duecda rep. Ɛ ɣän mi ci kɔn ɛ nɛnä cɛ pɛn thi̱n. Ciɛ nɛn cɛ pɛn thi̱n lam ni rɔɔdu a gua̱a̱thi bi lɛ wä gua̱a̱dä. Cɛ pɛn thi̱n lam ni rɔ a gua̱a̱thi bi lɛ wä gua̱a̱dä. Mi pali bi pal kɛ ɣöö Kuoth gua̱a̱r di̱n ɛ lɔcdu kɔc kɛ nɛy. Kɔn gaat wi̱eny muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kui̱ nɛy la̱t ɛn dee nɛy lät rɔ. A lɔcdu kɔc kɔ kɔ. Kä ku nɛy luäk kɛ ɣöö ci ciaŋ bɛc. Cu lɛ lar ɣöö nɛnɛ wec dɛk kɛ Ŋundɛŋ. I̱ kɛ ɣöö cɛ nɛy lam kä pali kɛ Kuoth ɛn tëë kä cɛ Ŋundɛŋ luäŋ ɛ juc. Kɛ ɣöö cɛ Ŋundɛŋ luäŋ ɛ juc, which mean that Kuothu ca buɔ̱mdɛ ca pa̱a̱r kui̱ ni jɛn. Di̱t ni buɔ̱mɛn tekɛ Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn ca luäŋ kɛ juc kɛ jɛ. Kɛ puɔ̱ny guur luaadɛ mɛn cɛ la̱t. Ci guur dee mɛn wä, ci dee mɛn juɔc raar luaadɛ, ɛ biɛ juɔc kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mi ŋɛɛnyɛ dee a ji̱ jiök inɛ kä cɛ dee jiɛn dhɔrɛ. Kä mi ciɛ nɛk ɛ cɛ li̱w dee puɔ̱ny luaak ɛmɔ dee lɔ wup thi̱n. Cɛ dee luaak luaak. Kä nyin kɛ diaal tëë lät ɛ dhɔr ɛmɔ kɛ kɛ di kɛ lɔ jut. A bi lɔ can ɛ cäŋ ti kɛ gaat dee kɛ lɔ riaw. A bi tet kɛ tet ku da̱a̱ŋ wäl a bi buɔ̱mdu thuɔ̱k. Kiɛ cäŋ ci li̱w bä dee kɛ lɔ li̱w. Dee nɛy tëë ciɛ nɛn ɛ ɣöö ci guur duäc dee kɛ kulɛ wä kä dee dhɔr ɛ gɔaa di ɛ ŋak. Mëë yɛr ɛ mëë cäŋ ɛ gua̱n ɛ jiɛk. Ɛ ɣän i̱ yɛn Kuricɛni. Cua ŋot kɛ ruac kä ɣöö tëëkɛ Ŋundɛŋ mi la cɛytɛ. No, Ŋundɛŋ ɛ jääk. Mi ca ka̱m kɔn duni ɣöö kän kɔn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ lo̱k bi kɔn gɔ̱a̱r. Kä ci Kuoth Nhial ɛ go̱r ɛ ɣöö bi kɔn ɛ jɔak bä. Kɛ ɣöö cɛ guuk ɛn Kuoth puɔ̱ɔ̱rkä ɛ ɣöö bi kɔn ɛ jɔak. Kä nɛy tɛ kɔ̱kiɛn. Bi nɛy dee kɔŋ lɛ te nhiam ɛ kɛn. Ɛ jɛ luɔt kä mɛn da̱a̱n ɛ bi kɔn ben guɛl kɛ jɛ. Mi ci riek ɛ ti ku ben ɛ canɛ kɛ ku ben nɛn ɛ walɛ. Ɛ jɛn pastor, ɛ jɛn evangelist, ɛ jɛn deacon, ɛ jɛn kuay. Cu nyɔk mi cɔɔl jɛ i̱ wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ Bo̱ŋ i̱ ɛ cɛytɛn. Cɔl jɛ ɛ gök kɛ ɣöö ciɛ bi cɔl Kuoth. Kɛ ɣöö Dɛŋ Tɛth jɛ la Kuoth. Dɛŋ Tɛth jɛ la Kuoth. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ gök. Ɛ gök mi ci ben gök, gök mi ka̱n dap ram mi raan. Gök mi ŋun Kuoth ca ŋun kɛ ɣöö ca ben pith ɛ la ɣöö tëë puɔ̱ny mi cɛ puɔ̱nydan. Ɛ gök. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn tëë ci gök ɛ lat cikɛ ben kɛ guäthkiɛn. Kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ bɛ kɔn ka mal ɛn gök. Ɛn ca kam kɔn kä Southern Sudan. Mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Kä cɛ diɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn Nuääri. Cɛ diɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ dhɔran. Mi cɛ cop ɛ walɛ dhɔrun bia ŋa̱c ɛ jɛn ëëdan ëë cɛ la̱r yɛ. Mi biɛt yɛn bä ci ɣöö biɛt yɛn i̱ nhɔk ɛ yɛ duŋdun ɛ thi̱n bi duŋdun ben i̱ run bɛ pɛl. Pɛl la pɛl. Pɛl ɛ kɛ run waŋä duŋdun bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci duŋdun ben. Kuanɛ gökdan, kuanɛ jɛ kam nhial. Rɛy lo̱cni kɔn ɛ cäŋ ci kɔn ɛ bi bä lat. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ i̱ ɣän ɛ tɛmɛ cä gök ɛ dam mëë cɛ ben. Cɛ ku ŋäth i̱ ɛ thuɔ̱k ɛ cäŋ ci ɛ bi lat nɔ. Ci bi ruac kɛ ɣöö ci bi ŋot kɛ bɛl. Ci bi ŋot kɛ bɛl gökädu. Biɛ ŋa̱c i̱ ɛ ta̱a̱m ɛ gua̱a̱th. Mi ci gua̱a̱th cop. Kɛ ɣöö ci kui̱dun ben bi ti diaal bikɛ gɔw. Ci bi ŋot kɛ mi bɛl i̱ jɛ i̱ ɛŋu jäny kɛ na i̱ ɛŋu lɛl kɛ ni mɛ. Kɛ ɣöö tɛmɛ ɣän i̱ canɛ jɛ ŋa̱c ɣän ŋɔak i̱ cikɛ lɛ raan kɛ tetdɛ. Cin tɛmɛ bɛl kɔn kɛ ɣöö ram mi ken ŋɔak ŋa̱c. Bɛl ɛ ɣän ɛ ɣän puɔ̱nynɛ kɛ rɔ bä rɔ liak. Bä rɔ liak kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial gulɛ jiaa piithɛ ni dääp kädu ɣöö ti kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ jɛ. Ɣän mëëdan ɛ kanɛ ni ŋa̱c la na ruac ti nɛmɛnɛ ni kɛ liɛŋni kɛ wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar ɛ kanɛ nɛn. Ɛ la tëë lɛt ɛ kanɛ mɛ bɛl. Mɛ wetdɛ kä Gɛrɛŋ kanɛ mɛ bɛl, mɛ lunydɛ raar kanɛ mɛ bɛl bɛ ni tɛmɛ, mɛ wetdɛ kä mal ɛ jɔk mɛ kanɛ mɛ bɛl. Kɛ ɣöö lɔcdɛ rɛc mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi guicɛ ɣöö kɛn tin kɔn in mɛ ci cup kɛ ŋɔak ɔ tëëkɛ mi ka lony. Guicɛ jɛ la ɣöö Riɛk Macar lony ni dep. Lony ni dep ti ca yiɛn kɔn. Dep ti ca kɔn, ti ca yiɛn kɔn, luɔ̱nyɛ ni kɛ, luɔ̱nyɛ ni kɛ, luɔ̱nyɛ ni kɛ, luɔ̱nyɛ ni kɛ, luɔ̱nyɛ ni. Ɛ cäŋ ci lɔcdɛ dee jiääk kɛ ta̱a̱n cä nɛn a. Bɛ wee jiäk kɛ la ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi kenɛ ni luɔ̱ny ni jɛ, mi kenɛ ni jiäk ni jɛ. Cɛn ɛ bɛl. Mi cä raan nɛn ɛ la ɣöö bɛl ɛ jɛ lɔcdɛ la fɛtɛ. Lɔcdɛ la fɛtɛ köl a ni a guic ɛ la ɣöö ji̱n kui̱ci ŋɔak. Kä ki̱ni Kuoth ŋa̱c. Kɛ ɣöö mi bɛl raan kä ci duɔ̱ɔ̱r bi la̱t. Ɛmɛn ci lätni duɔ̱ɔ̱r. A ci duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lätni mɛn ni ram a dɔ̱diɛn mɛ ciɛ dee bɛl. Kɛ ɣöö yiëë kɛ ji̱, yiëë ci ji̱. Kä cɛrɛ ci ji̱. Ɛmɛ thɔɔl a duɔ̱ɔ̱r ɛmɛn ni ji̱n mi ki̱ni ɛ bɛ luäŋ ɛ la ji̱n. Di yɛ guic ɛ ram mi cɛ thɔɔl i̱ yɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ thi̱n. Kɛ gɔ̱a̱r da̱a̱n di kä Nuääri. Ti ci thuɔ̱k kɛ PhD ni ti ci ma Riɛk Macar. Kä ruaadɛ giɛt jäli. Kä gɔ̱a̱di kä Nuääri. Ti ci thuɔ̱k kɛ PhD ni. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi wä kɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Kä ci kɛn kui̱ni duɔ̱ɔ̱r. A ɣöö ka̱r raan kam ɣöö bi la̱t ɛmɔ biɛ la̱t. Bi la̱t ɛmɔ biɛ la̱t. Bɛ tëë duɔ̱ɔ̱r mi bi bɛ woc baaŋ, mi bi bɛ woc baaŋ, mi bi bɛ woc baaŋ. Kä ɣöö ka̱n i̱ ka̱m la̱t. Kä ɣöö ka̱n i̱ ka̱m la̱t. Bi duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ bɛ i̱ bɛ woc baaŋ. Kä ti̱ti̱ kɛ ti cɛ rialikä ɛn gua̱ndan. Kɛ kumädɛ ni kɛ tukdɛ cɛ gɔ̱r. Ɛn puɔ̱nydɛ Ŋundɛ Bo̱ŋ. Kumädɛ dec nikɛ. Kua̱r kɛ kua̱r dec ni kɛ. La̱a̱t kɛ tin kɔn ɛ bi dec ni kɛ bɛ luäk cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Nyin kɛ diaal cɛ kɛ fɛrfɛr ɛ pär. Mëë ɣöö bɛ kumɛ nyɔk ɛ däk, bɛ kumɛ buny däk. Ɛ bi gaat kɛ gua̱a̱th kulɛ jek kiɛ mëë ci Gat Macar gua̱a̱th kulɛ jek kɛ 91 cɛ rialikä. Mëë ɣöö bɛ nɛɛkɛ nyɔk ɛ kueny ti ba nööŋ wi̱i̱ni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bikɛ gaat kɛ kulɛ lɔ luäk wi̱c. Cɛ kɛ rialikä. Ɛ jɛn. Ɛn täämɛ la kɔr ɔ diaal lo̱o̱th bi duɔ̱ɔ̱r pak. Cäŋ ɛ kɛn wa̱a̱ni ɛn täämɛ ni mɛ ti kɛn kä ɣöö ci kɔn dee tekɛ kumɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ ka̱m kɛ la kä ruac jiɛc kɛ yio̱o̱kiɛn bɛ wi̱diɛn wä, bɛ wi̱diɛn bɛ wä te bɛ wä te nɔt pɛn ɛ jɔɔrɛ la ɣöö cɛ rɔɔdɛ ri thi̱n. Kum wiecdiɛn cɛ rɔɔdɛ ri thi̱n bi ram ɛ riɛŋ kä nyin kɛ. Bɛ mɛn la ruut kä nyin kɔn bɛ pal wä. Ba guic ɛ ɛn ɛ ba lɛ guic. Wut kɛl mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ëë wut kɛl mi gɔ̱a̱rɛ kui̱. Kɛ ɣöö ci wut mi cɔal i̱ Ŋuni Dɛŋ a jiök ɛ jɛn gua̱a̱du. Gɔ̱a̱r diaal ɛn ti piny. Tin cä ni kɛ Riɛk Macar kä ja̱a̱ŋ ka thi̱n. Kä thilɛ kuäär kɛl mi ci rɔm a jiɛc. Ëë dee gua̱a̱k gua̱ndi̱i̱t naŋ thilɛ. Kua̱r ëë ci ben jɔɔc kɛ gua̱a̱k kɛ kua̱r ɛn kɔn ɛn ti kɛ ŋa̱t i̱. Kɛ general kɛ kɛn ëë ci lɔcdiɛn dee buɔ̱m. Kua̱r ɛn kɔn ɛn tin te la gɔ̱a̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi cɛ wee jiɛc ɛ rɔɔdɛ bɛ rɔ bɛ jiäk riɛkdɛ. Bɛ wee jiɛc ɛ rɔ bɛ jiäk, bɛ rɔɔdɛ jiäk riɛkdɛ. Kɛ ɣöö di ca ka̱m Kiir Nyɛɛl Diɛŋ. Mi bɛ la̱t Ŋuni Dɛŋ. Bɛ yakɛ ca yak Ŋuni Dɛŋ ɛ Nuääri. Yakɛ ca lo̱k ruac Kuɔth Nhial. Ɛ nɛy ti caar kä Junub Thudan. Kä lo̱k ɛ Nuääri ɛlɔ̱ŋ ba kɔn nyuɔ̱th kɛ. Bikɛ kɔn wiee, bikɛ kɔn gör kɛ luäk. Bi luäkdiɛn kɔn thiɛl. Bi pa̱nykiɛn bɛcɛ bɛ bɛcɛ bɛ rɔ wuɔthɛ, bɛ rɔ wuɔthɛ pa̱nykiɛn. Ɛ bɛ kä ŋuɔk ci mɛ cɛ kä ŋuɔk. Bi kɛn kulɛ loc kä Kuoth Nhial. Ba ŋa̱c i̱ gök kɛ ca ka̱m kɛ ɛ gök ɛ puc. Gök kɛ ca ka̱m kɛ ɛ gök ɛ puc. Kä ŋotdɛ kɛ mi kɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ theu kɛ jɛ. Ŋot kɛ kɛ mi ti kɛn thi̱n mɛn ɛ walɛ. Ala raan ɛ guic ruac ɛ ni kɛ ruac gua̱ndɔɔŋdɛ mëë lo̱k kɛ ruac gök kɛ mi cɔal i̱ Ŋuni Dɛŋ. Lo̱k kɛ jɛ ni kɛ lo̱k kɛ lo̱k. Bɛ wä lan i̱ ɛ cäŋ a ram mi jäl kɛɛl pan. Kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ Nuääri tin ca näk. Ram mi jäl kɛɛl pan kɛ ɣa̱c ɣöö ram ɛn thuɔ̱k ɛ tëëkɛ puɔ̱ny, ɛ tëëkɛ ŋa̱t, ɛ tëëkɛ la̱t, tëëkɛ position. Kä ɣa̱c ɣöö biɛ guic kɛ ɣöö ci duŋ gua̱ndɔɔŋdɛ ɣä ben kä jɛ. Bɛ ɣa̱c ɣöö lo̱k kɛ lo̱k in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in. Guicɛ ni jɛ tëëkɛ mi ka̱n la̱t ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ëë walɛ ci kɔn gua̱c kä gua̱ndɔɔŋdɛ cɛ luny thi̱n ni nyɔk. Mëë ci gua̱c kä gua̱ndɔɔŋdɛ cɛ luny thi̱n nyɔk rɛy ŋi̱thkädɛ. Kɛ ɣöö ba fulfill. Ɛ jɛn tin te kɔn kɛ jɛ wiɛl wiɛl ca ŋuɔk wänä, ca ŋuɔk wänä. Cär kɔn kɛ ŋa̱t i̱. Ɛ lo̱k ni ɣöö nyieny Nuäär kɛ rɔ a tok mi di̱i̱t mi a dee dɔli. Kɛ ɣöö jäl kɔn kɛ wany. Jäl kɔn kɛ ŋa̱t i̱ kɛ dep. Dep, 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 dep. Dep mi thil cuk. Jäl kɔn kɛ dep mi thil cuk. Mɛ cɛ jiɛn a gua̱a̱ wee kä kilap. Ay, ay, wara. Ba wee a piny wee duel Kuɔth. Ay, wara. Wee ja. Kɛ kɔn ni nɛnɛ tëëkɛ mi. Ŋäc kɔn ni. Ɛ lökɛ ni kɛ Ŋun Dɛŋ la raan ɛ guic i̱ tëë ni waŋdɛ cuɛtɛ. Kɛ ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱ wëë thi̱n. Kɛ ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱ wëë thi̱n. Kɔn Nuääri ŋa̱cnɛ jɛ kä kɛɛl ɛ ɣöö puc ca kɔn moc kɛ jääk mi rɔ̱ŋ. Kä jääkdan ben ni kä Kuoth Nhial. Ci jääk kunh baaŋ raar ti thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ mɛ guic yɛn ɛmɔ tëëkɛ dit. Göökni diaal ɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ɛ kɛn gaat Ithɛrɛl. Cäŋ ɛ kɛn gaat Ithɛrɛl. Dietkiɛn. A wa dietkiɛn tɛmɛ dietkiɛn diet go̱kädiɛn. Ɛn i̱ la kɔn ben ɛ jiäŋ i̱ diɛ David ɛ kɛn ya kulɛ gɔ̱r ɛn i̱ la Baibol. I̱ David i̱ mëëdan i̱ la thom ɛ puɔ̱ɔ̱dɛ. Dit kɛ ci David dit David ɛn i̱ kɛn ca kulɛ gɔ̱r ɛ kä Baibol. An dit ëëdan ëë ku ji̱th ɛ jɛ la bä lat camɛ kɛt. Camɛ la. Kä dit Moses. Moses ëë ci Kuoth kulɛ nɛn kɛ waŋdɛ kɛ ɣöö David kɛnɛ Kuoth nɛn. David kɛnɛ Kuoth nɛn. Lat ni ɣöö buɔ̱m Kuɔth Nhial. Lat ni ɣöö buɔ̱m Kuɔth Nhial. Ram ëë ci Kuoth nɛn ëë Moses. Muthɛ mëë ci kulɛ ruac kɛnɛ Kuoth kɛ thokdɛ. Ɛn kualɛ wä ka̱m ɣöö jɛn ɣɛn ɛ jɛn ɣɛn. Tëëkɛ dit mi cɛ mɛ kɛt. Mi ŋoot thi̱n ɛ tɛmɛ mi dee kɔn ɛ jiäk kä ŋa̱n ni diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ca gɔ̱r. A wa cɛ buɔk ni gɔ̱r. A wa tëëkɛ Baibol mi ca gɔ̱r ɛ Moses. Jɛn ɛ cua kɔ kulɛ ben ŋa̱c i̱ ci Muthɛ cikɛ rum kɛnɛ Kuoth. Jɛn ɛ kulɛ wä la thi̱n i̱ cɛ wee i̱ ci Kuoth ɛ jiök i̱ ɛ ɣän i̱ ɛ ɣän. Kɛ kɛn Kuoth kɛnɛ rɔɔdɛ moc kɛ ciöt. Kuoth cɛ lar ɣöö ɛ jɛn ɣän, ɛ jɛn ɣän. Ɛ jɛn ɣän, ɛ jɛn ɣän. Kɛnɛ rɔ moc kɛ ciöt. Ci Ŋundɛŋ ɛ bɛ lar gua̱a̱mɛ yɛn gaat na̱a̱r cua pal ɛ pal ni Kuoth Nhial. Kuoth Nhial ɛ kän kɔn ɛ nɛnɔ. Kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn kän kɔn ɛ nɛn. Tin diaal ɛ wä ɛ kä wä kɛ mal. Yiëë diaal in ci niɛn ɛ kä jiɛn kɛ mal rɛy wecdiɛn. Kɛ ɣöö ɛ duer mi pɛn mi gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi kän kɔn ɛ ŋa̱c. Guiɛcɛ jɛ mɛ lat kɛ gua̱a̱mɛ kä gua̱ndan kä Jupɛ. Ɛ jɛn in tekɛ diet in cä lath kɛ nhiam. Ɛ ɣöö ɛ duer mi ni̱n di ɛ duer ɛmɛ. Duer ɛ pɛn ni nhial, duer mi thil ŋuk. Duer ɛ yian kɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar kɛnɛ gaatkɛ. Duer ɛn ca lat. I̱ tëëkɛ Majur mi ca näk. Tëëkɛ Majur mi ca näk. Kä thilɛ evidence. Ciɛ jɛn in dee yieen raan kä ruɔ̱ɔ̱n. Kä ba nɛɛkɛ bɛ näk ba kä bä bök kɛ riey nhial. Duer ɛn ca lar mäni cäŋ ɛnan ɛn ca kä woc. Cäŋ mɛ cäŋ ɛ ca kä woc kä tɔp, cäŋ ɛ ca kä woc wi̱c. Salva Kiir Mayardit cäŋ ɛ ca woc wi̱c. Ɛ jɛn puɔ̱ny nɛn Dɛŋ Tɛth. Kɛ ɣöö bi cäŋ ben ba jiök i̱ jiɛni kɛ ɣöö ci na ji̱n ci ciɛɛndu jɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn bi cäŋ cop ba jiök i̱ jiɛni. Ɛn tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ tin kɔn in cɛ lat ɛn Dɛŋ Tɛth. Mi guic i̱ jɛn i̱ wen kɛ i̱ jɛn i̱ ti kɛ gɛm. Kɛ ruac Dɛŋ Tɛth bi ŋa̱c i̱ ci ɣöt dɔ̱diɛn rɔɔdɛ. Ci wi̱cdu cɛ tekɛ ɣöt i̱ dɔ̱ŋ. Ci tekɛ riɛk dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö nɛ dee nyiŋ Kuɔth Nhial. Dee nyiŋ cɛy-tan cothɔ. A bikɛ cuuth ni duel kä ci duel gäk. Kɛ ji̱thɛ ciɛ gak kɛ liw a thilɛ wär nyin kä cuuth kɛn ni rɛc a bikɛ nyiŋ duel ben töl. Ku ji̱thɛ lɛ ti̱ni. Kä pal kɛ 24 hour. Mɛ cakɛ gɛk raarɔ. Tini kä nɛy tëë la bum ɛlɔ̱ŋ kä ji̱thɛ. Kä dee thilɛ raan Kuoth. Nɛy dee thilɛ raan Kuoth. Thilɛ wal. Te ŋɛ̈thi. Ŋɛ̈thi ni Kuoth Nhial. Kuoth dua̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn la Kuriciɛni kä Jesus. Kä nɛy ɛ tɔ̱ ti la Kuriciɛni tɔ̱ni kä Jesus. Ɛ ci raan Jesus kɛpinɛ i̱ ɛ Kuoth Nhial. Cɛ yi dee jiök kä tëë mi cɛ nɛn. Dee nööŋ ni jɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ wäär kɛ lɛk. Kä mi ca pal kɛ duɔ̱ɔ̱r dee a duɔ̱ɔ̱r luäŋ. Kä thilɛ nyir kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kä puɔ̱nydɛ cɛ diɛɛr kɛ riɛk mi dee ram mi dɔ̱diɛn ɛ lɛt kä jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ free. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial in da̱a̱n ɛ ŋɛ̈thɛ te ni jɛn wi̱i̱ kä ti diaal. Kä cɛ riet Kuɔth Nhial mi ca lat kɛ gua̱a̱th bɛɛr cɛ dee theu. Cɛ dee lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ dee lat na cua jɛ lar ɛ cɛy-tan nöök. Dee biɛt guicɛ ni ji̱. Dee biɛt guicɛ ni ji̱. Dee biɛt guicɛ ni mɛn cɛ nɛn. Mi ben raan Ŋundɛ ɛn gua̱a̱mɛ palä dee biɛt kɛ biɛtdɛ. Lät lat nyin kɛ dee biɛt kɛ biɛtdɛ. Kɛ ŋäc jɛ kɛ thuɔɔk cikɛ thuɔɔk bikɛ jɔɔc kä Kuoth ɛnan ɛ la tɛth. Kɛ ŋäc jɛ bäth thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ti kui̱c ɛmɛ kä jɛ. Ama dee riet cɛy-tan ŋot kɛ mi bäkɛ nɔ mɛn walɛ. Ti kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Riet ti ci ruec. Ti cua wä puɔt kɔpɛ kɛn wa̱i̱ni bi kɛn kɛ wä sɛɛp. Aŋa jiök ɛmɔ kuakä sɛɛp. Ram in jiökä kɛn ɛ ti bo̱o̱r aŋa jiök ɛmɔ. I̱ kuakä sɛɛp kɛn diet ɛ biakä ka̱m ji̱kiɛn cäŋ ɔ dɔ̱diɛn. Kä ca Kuoth naŋ. I̱ wa ca guɛk Ŋundɛŋ i̱ ca näk. I̱ wa ca daŋ i̱ ca naŋ. I̱ wa buɔl i̱ ca kɛ da̱a̱k kɛ ti̱ti̱ naŋ kä Sudan. Ca nɛmɛ nööŋ kä London. Ca ti̱ti̱ diaal ti yakä da̱k piny. Aŋa ku diit lɛ sɛɛpɔ. Diit aŋa ku kɛ sɛɛpɔ ti ku ti cikɛ tɔ̱ wɔ. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ pɛl kɛn tɛmɛ aŋa. Kä warɛgakni ŋu gɔ̱a̱rkɛ kä mɔ. A bɛ lɛ ŋot kɛ mi ba lɛ tit ɛn cɛy-tan. Kä ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k ɣöö cɛy-tan mi ca buɔ̱m lɛ thuk. Ca lɛ nyɔk ɛ mi kua̱r ɛ member nɔ la ti diaal la kɛ cua ga̱kɛ. Kɛ ɣöö ca go̱r ba nyɔk ɛ liɛŋ. Ɛŋu mi kua nyin kɛ kua kä ki̱p kɛ jɛ? Ɛŋu ɛ ŋa lar ɛmɔ? Kɛ ɣöö ɛ Kuoth ɛn bɛɛpä te ni nhial. La raan wi̱i̱ a jiök ɛ lɛlɛ nɛ biɛ lɛlɛ nɛ. Lɛlɛ nɛ biɛ lɛlɛ nɛ. Mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci kɛn kɛ tɔ̱w. Kɛn diit ci kɛn kɛ tɔ̱w ɛn da̱ŋ ca kɛ tɔ̱w kɛn buɔl. Cu kɛn tëë ci kɛn kɛ nɛn kä ci kɛn kɛ liŋ cu kɛn kɛ kulɛ ben gɔ̱r la Baybol kiɛn kuakä lɛ ben dɛɛkä yɛ. Kuoth Nhial cɛ lar inɛ. Kuoth Nhial cɛ lar inɛ. Kuoth Nhial cɛ lar inɛ. Haleluya. Kuoth Nhial cɛ lar. Kɛ ɣöö ca lar i̱ Kuoth a do̱raar. A wa kɛ riɛt. Cua cu ben pua̱t i̱ ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t i̱ Kuoth. I̱ cak ruac puɔ̱ny i̱ ruac tëë gua̱n ɔ ka̱n ɣɔw ni cak. Kä ci dɛŋ tɛth a lar i̱ mi kɛ riɛt bia guut i̱ ɛ nɛn kɛ ɣöö riɛt in ca ka̱mä kɛ do̱raari. Lat ni puɔ̱ny nɛn dɛŋ tɛth a riɛt. Cua cu ben yuth anan na computer yua yuth wä gɔ̱r kɛ audio. Hallelujah. Ci jɛn. A ɣän ni rial dɛ ro̱o̱kä. Kɛ ɣöö mi mua̱a̱c na a jɛn mua̱a̱c a nɛn cia nɛn. Cɛ lat ni kɛ lɛp dee köök ni kɛ köök ca i̱ kɛ beni ti yiël. Ɛn köök ca in ba kulɛ bɛ lat ɛ köök ca in mith kä jɛn haleluya kɛ kui̱ kɔn thokdɛ luɔtdɛ. Min ta̱a̱dɛ. Keep going. Ɛn jɛn ɛ köök ci thokdan ɛn tɛmɛ cɛ cua haleluya cäŋ ɛ cäŋ ɛ jɛn ram ɛn dan ɛ kul tekɛ haleluya mɛn cɔl i̱ Kuoth bä cɛ i̱ dee nɛn. Mi ciɛ wä cɔk haleluya, haleluya. Dee ci rɛ diɛl kui̱ kä ŋa ɛn ɛmɛ. Ɛŋa ciɛ lɛ ben cɔl haleluya. Ŋi̱cä. Kɛ ɣöö kɛn tin kɔn cɛ lat bä ɛn Yecu Kritho bä kä ti tiani. Kɛ ɣöö cɛ lar i̱ cɛ li̱w ca nɛk ɛ kui̱dan. Kä bɛ i̱ ben nyɔk ɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ mi ki̱ni ɛ ŋɛth ɛ la ji̱n. Ɛ kamdun yɛn ɛ jɛ mi ki̱ni ɛ ŋɛth ɛ la kamdun yɛn ɛ jɛ ca i̱ jiɛc. Kä jɛn i̱ cɛ li̱w kɛ ciötdu. Kä bɛ i̱ la nyɔk ɛ kui̱c. Cɛ li̱w kɛ ji̱ kä bɛ i̱ nyɔk ɛ kui̱c. Ɛ mi ki̱ni ɛ ben keep calling, ki̱ni ɛ ben keep calling cɛ i̱ ŋäc. Kä ti thi̱n i̱ haleluya. Yɛn diɛl ni jɛ guɛc ti̱ti̱ ni ɛ. Ai, banɛ köök ni kɛ köök cay. Banɛ köök ni kɛ köök cay. Ɛ true. Cɛ wä lɔcdɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn täämɛ bä ku pɛn kä political riɛm ga̱y. Nɛmɛ bɛ lat kɛ kui̱ Kuɔth in tëk. Kä bi tɛ̈th lɔaacdä mɛn di̱i̱t bɛ wä kä jɛ ɛn Kuoth puɔ̱ɔ̱rkä. Kä bi malɛ bɛ ben kä gaat diaal ɛn kɔn ɛn. Kɛ kɔn Nuääri cuc kɔn. Kɔn Nuääri cuc kɔn wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Boŋ kɛnɛ gua̱n i̱ Dɛŋ Tɛth ɛn kucɛ li ŋun. Bi lo̱ckiɛn kac kɛ kɔn. Kɛ ɣöö tëë kɔn ëë cɛ la̱t kɔn. Ci kɛn kɔn cop guäthni diaal. Kɛ ɣöö ni ɛn ni cieŋ mi ti kɔn thi̱n kɔn ëë di cɔal i̱ Nuäär thilɛ kɔn mal. A gɔwni ti nakä ti rɛy ko̱ri. Wi̱i̱ diaal tin ti kɔn thi̱n ti kɔn kɛ riɛk kɛɛliw. Thilɛ mal mi ti thi̱n cäŋ kɛl. Thilɛ kɔn mal yɛn kɛl. Kɛ kɔn ji̱ luɔl. Thilɛ kɔn mal kä gaat, thilɛ kɔn mal kä ni, thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ kɔn. Wi̱i̱dan thilɛ ram dee lar i̱ cɛ tek dɔl ni kɛ mëë ca mac tok kɛ yɔt mɛn tɛm. Köök kɛn tëë ci kɔn kɛ nööŋ raar. I̱ dee wecdiɛn kulɛ nyɔk ɛ lätni cikɛ pak. Cikɛ cɛn kɛ ti ria̱r baŋ päth. Canɛ ti baŋ nyiee Jerusalem. Do̱r ɛn wi̱i̱ carɛ ci dapɛ na gbaŋ ɛ kɔn. Ta̱a̱n ti kɔn kɛ jɛ rɛy tɔri bɛcɛ. Mɛn ca lar kä ɛpɛ kɛ Kuoth gua̱a̱r di̱n. Ti kɛ tɛr kɛ tɔ̱ɔ̱r. Ti kɛ tɛr kɛ tɔ̱ɔ̱r guayɛ guicɛ. Kɛmɛ ni kuc ti kɛ cuŋkä. Guak guakä. A wut mi cɔal ɛpɛ kok. Wut lɔcdɛ jiath gua̱a̱r di̱n ti kɛ tɛr kɛ tɔ̱ri. Ti thil tiec. Today. A jɛn gua̱a̱dɛ mɛn kun a te mam mam cuath. Kɛ ti ca lat ni kɛ ko̱o̱c cikɛ ti ci wal. Kɛ kɛmɛni ɛn tin cuath kɛ gaat thi̱n. Bi ram mi ci mi̱i̱t kɛn Kuoth mi ci ɛ nööŋ lɛk kɛ cɛ Kuoth nɛn kiɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn la lɔcda jiɛth. Kɛ ɣöö mɛn ci ben kɛ gua̱a̱dɛ la wi̱cdu a caari kɛ mɛn dee nɔmɔ luäŋ i̱ ɛŋu. Thilɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ raan mi käp duɔ̱ɔ̱r. Kɔn diaal ji̱ kɔn ji̱ nyir, ji̱ gaak. Nɛy di thil, thilɛ kɔn wär nyin, kɔn nɛy di thil tɛ̱̈ɛ̱̈, thilɛ kɔn tiɛp. Thilɛ määth mi dee yɛn tekɛ 2 day, 3 day thilɛ. Thilɛ mɛ lɔaacdä. Ram mi dɔl yɛn tok a te bia run nɛk run bia thil cap. Gak yɛn a ŋuk yɛn a lo̱ckun dɛɛr. Keth yɛn na kɛ riɛm lo̱cnikun la ɣöö thil ɣöö run dee la baak. Thilɛ jɛ. Ci kɔn thil mal, thilɛ jɛ. Ti yɛn gat duël a ŋuɛ̈ni wut. Puɔ̱ny gat kä mɛn daap ji̱n. Teni rɔɔl kamnikun. Näk yɛn ɣöö jiäk kumɛ yɛ cɛ, cia rɔ kap. Kä pal kɔn i̱ ciɛ. Aŋu cä pal kä luäŋ? Kä ca kɔn ka̱m pal a ji̱th. I̱ yɛn nyier Jerusalem pal. Kä ci kɔn a ben jiäk a pal. Aŋu ca kä luäŋ? Kɛ ɣöö mi ci pal, yieth dee ben dee luäŋ. Ci kɔn a luäŋ. Kä ci kɔn ben pal, ci kɔn ben pal. Ɛ cäŋ ni mani kɔl a kɛn a pal pany mëëdan. But pal a te kɔn rɔm kɔn ni Kuoth rɔm kɔn kɛ tet. Kɛ ɣöö mani kɔn mëëdan dual kä kɛ gua̱n kɔn. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth ɛ duŋ wuni. A cäŋ di wee di kɛt kɛ di nɛn la ciɛ tëëk ɛ mi dɔ̱ŋ ci mat thi̱n yin ciɛk bi dual bi biɛt. Biɛ wä kɛt la wee wa gam ni jɛ nɛy diaal. La ŋuäni ni guaar kɛ wä kɛ gua̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ bikɛ wä. Kɔn pa̱ny kɔn pal kɔn a pa̱ny ni kɛ pal ɛn pal ɛn pal ɛn puɔ̱nydɛ. Kä cɛ kɔn ku cop a kɛ kɛn kɔn cɛ ku duäc kɛ duäc ɛn thuɔ̱k tɔ̱ni. La pal in te thuɔ̱kdu kɛ pal te ba yɔ̱n ŋuɛ̈ɛ̈du kɛ gat. Kiɛ bi liŋ ni yɛ cɛ tekɛ ta̱a̱ di̱t. Ɛŋu ca pal a liŋɔ? Kä ca ba̱ny kɔn i̱ palɛ. Ŋu ca kɔn liŋɔ? Guiɛ jɛ riet in nhiam in ca lar ɣöö do̱r in wi̱i̱ ca̱r kɛ ɣöö do̱r in wi̱i̱ ca̱r ciɛ do̱ran. Ciɛ do̱ran ɛ do̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ci wee ruacɛ kɛ Mexican. Mi ci wee ruacɛ kɛ Somalia. Mi ci wee ruacɛ kɛ ɛn jur. Mɛ jur ɛn tin tianɛ kɔn ti kä America. Ëë cian te kɔn mi ci wee ruacɛ kɛ jur. La ya jiök ɛ ɛn ɛ gat i̱ cɛ liŋ. Gat i̱ tini cikɛ gat i̱ com. Gat cɛ liŋ gat in tɛmɛ tin carɛ kɛ ti kini mɛ nɛn. Tɛmɛ jɛn ɛ kɛn mer kä kɛn ti ci nɛn di. Ciaŋ ɛ ta̱a̱ thi̱n i̱ bɛcɛ. La ga̱a̱c cäŋ ram mi kui̱ thok tin lätdɛ ji̱ kɛ tetdɛ. La ŋäc i̱ bɛcɛ. Kä ca kɔn jiök kä do̱r wi̱c carɛ wa ca do̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Do̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn pen ithin. Ci kɔn pen ithin ci kɔn ta̱a̱dɛ jek. Ruacä kɛ wɛŋ ni thil neni kä nɛn dɔ̱ŋ kueth kɛ ɣä. Oh, thank you. Yeah, Nyawaran Nyakɔŋ Bijiek, Nyamar Nyakɔŋ Bijiek, kɛ da wee cuɛk. Ɛn jɛn ɛn cikɛ dit in tɛ. Ɛn jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth Nhial a Kuothdan kɔn palni. Kä guecni tëkɛ naan tikɛ ɣɔw. Ɣɔw ta̱a̱n guic kɔn kɛ jɛ. A jɛn ta̱a̱n daan banɛ ta̱a̱ daan la̱thin. Kɛ ta̱a̱n guic ɣɔw. A jɛn ɛ banɛ ta̱a̱ daan la̱thin kɛ jɛ. Kɛ ɣɔw gua̱ndɛ ɛ jɛn lät ɣɔw. Gua̱n ɣɔaa ɛ jɛ lät ɣɔw. Kɛ ɣöö ci ca̱rɛ cɛ cikɛ ca̱ran tiɛt yɛn tɛ tëkɛ ram dee tekɛ juey. Ram ɛ dee tekɛ juey mi liaw. Ram yɛ tekɛ juey mi liaw ni. Ja tëëkɛ mɛn walɛ. Kä ci nɛ dhieec kiɛ nɛ bäkɛl ti bum ni kɛn ti thil juey mëë caŋ i̱ cikɛ jiɛn. Ja tëëkɛ baaŋ nɔ rɛy tëëkɛ dɛmɛ bɛc bɛc mɔ. Kä ca nhɔk bä ɣöö dee tëk kä tëëkɛ. Ko ram mi can mi te wi̱i̱ cia ram mi can naan la li̱m ni jɛn ni mɛn dem nhialɛ kä. La nɛy ti milioni ti kuɔr kiɛ milioni ti 1000 la kɛn ɛ li̱w. Ja jɔɔ car. Mɛni cieŋ i̱ ci ni̱n kɛ lɔ ben kɛ kul lɔ li̱w. Tiɛni ɛn guɔ̱ɔ̱mɛ bä dɔl ɛ tök ɛ lith puɔ̱nydɛ. Kä tɛɛ lɔcdɛ rɛc mi kä canɛ. Kä bi wä li̱w ni ram mi te duëël mi kɔc kɔc mi dual ina kɛ nendɛ. Raar ɛ ca ɛ ci rɛc ɛmɔ. Camɛ ni kuɛn in daan in la kuɛn in thuɔ̱k. Kä bɛ jiɛɛn bi can ɛmɔ bɛ lɔ te ni thi̱n mɛn i̱ cäŋ in jɔak. Ala kɔn ŋa̱cnɛ jɛ tin ci ben kɛ riet Kuɔth mi ci ben kɛ riet Kuɔth cuanɛ jɛ thew a weni. Canɛ diɛl guɛc. In tɛmɛ ya kɔn moc kɛ dee mi thil cuk. Jäl kɔn jɛ thɔk gua̱ yian jɛ piny thin. Ca wee cuɔth jɛ wänä ca na dɛk. Ca cuɔth wänä ca na dɛk. Ca cuɔth wänä ca wä kä kuëth ca lɛ päl. Ɛ wä kä pal ca lɛ päl. Ɛ wä kä ŋu ca lɛ päl. Ti diaal ji̱ kɔn kɛ ɣɔn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lurɔ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial a Kuoth bi tëk. Ɛni thank you ci lɔcdä tɛth. Ci gua̱a̱dä kɛ kui̱ ruac Kuɔth cɛ thuɔ̱k kä lar ni Kuoth Nhial te lɔaac. Kä bɛ te kɛɛl kɛ gaat diaal in kɔn in te jäli te lat kɛ nyinkiɛn. Kä bɛ te kɛɛl kɛ nɛy diaal in te duël wal. Bɛ te kɛɛl kɛ nɛy diaal in kɔn in thilɛ raan mi luäŋɛ kɛ lätni bɛ moc kɛ mi lätɛ kä bɛ moc kɛ kuän. Ɛnɔ nɛy diaal in kɔn in te duël wal bɛ pa̱nykiɛn jakä puɔl. Ci ta̱a̱dɛ mɛ lätɛ kɛ jɛn i̱ wen. Kä bɛ nɛy diaal in kɔn in go̱r kɛ jälkiɛn bɛ dupkiɛn bɛ kɛ cuŋ. Kä bɛ nɛɛkɛ diaal in luɔ̱ny kɛ kä thi jɛn ni bɛ kɛ luny kɛ ca̱rɛ. Bɛ wä rɛy dhɔaaran kɛɛliw. Ko̱r in daan ɛ banɛ tɛr kamdan kɛ dämandan. Biɛ la̱t ni jɛn kɛ ɣöö kɛ gaat kɛ kɛn diaal. Jinubä Sudan ɛ dhɔrɛ. Mi guic gaat ɛ tini jɛ guic gaat camɛ. Ɛ ɣöö cikɛ gaat cuëëc ci kɛn kɛ leny. Bi cäŋ ben kɛ kui̱ gaan cuëëc. Bikɛ gaat cam lɛ nyɔk kɛ leny. Ɛ duŋdɛ nɔmɔ mi bi la̱t jɛn. Kɛ ɣöö thilɛ gat kɛn mi lökɛ rɛy Southern Sudan mɛ wiee kɛn ɛn täämɛ mɔ wiee kɛn kɛn diaal. Ni ɛ gaat diaal ɛn kɔn ɛn ci ben rɛy lɔɔkä ba gaat lɔɔkä bɛ näk. Mi ji̱n wi̱i̱ dho̱rikiɛn wiee kɛn kɛn diaal. Gaatkiɛn kui̱nikiɛn diaal thilɛ gat mi gɔaa. Thilɛ gat mi tëk, thilɛ ram mi di̱i̱t mi tëk kɛn diaal li̱w kɛ kɛ ɣöö thilɛ mi camkɛ. Kɛ ɣöö kuäär in di̱i̱t in cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn dak dee wec. Wec cɛ ka̱m Uganda. Wec cɛ ka̱m ɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɔn ji̱kɛ canɛ kulɛ ti baaŋ. Ku kɔn rulɛ ben nyiɛrɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi cam kɔn. Thilɛ mi lät kɔn. Kuɛ kɔn lɛ ben kuɔɔth kärɔ. Kuoth ɛ naan in tekɛ mun. Bi lät, bɛ lät kɛ lat ɛ jɛn. Ɛn walɛ bɛ gat in daan in ti cam. Bɛ gat in ti cuec in cɛ lath piny. Bɛ lɛ jiac nhial. Bɛ kui̱dɛ lɛ lät. Jɛn daan in dee lar kä pal diaal. Kɔn gɔw kɔn. In kɔn diaal gɔw kɛ. Jɛn gua̱ndit. Kä wä kä police kä Riɛm Gai. Thilɛ information ni bä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee la thi̱n. Ba dee ku jiökni gua̱ndit. Kɛ mɛ tɔt in ca ŋa̱c. Gua̱ndit ni wä tɔŋ liɛɛk. Mi wëë liŋ ca tëë mi ciɛ lar ca lar wa ca i̱ woc. I̱ ca i̱ fire. Ka̱n i̱ fire. Thilɛ ram ci i̱ fire. Kɛ ɣöö li̱eŋdu kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn, thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ wifi. Yɔ mi wi̱i̱ wä li̱eŋ, dɔ̱ŋ bɛ wä gua̱c. Kɛ ta̱a̱n ci li̱eŋ kɛnɛ ta̱a̱n da̱a̱n ti thi̱n. Kɛ ɣöö ti rɛy la̱t mi bɛc bɛc. La̱t mi bɛc bɛc mi thil lua̱ŋ, mi thil gua̱a̱th nyuur yɛn thi̱n. Thilɛ ti gɔw ti nyuur kɛ yɛ. Kä bi wä cum ni ɣöö ca lar i̱ ca i̱ woc. Thilɛ wi̱i̱ yɛt mi ci i̱ woc, wi̱i̱ yɛt cɛ i̱ dee woc kɛ ɣöö ci i̱ kuany jɛn. Ayaya. Wi̱i̱ yɛt ci i̱ kuany jɛn. Wi̱i̱ yɛt ci i̱ kuany jɛn cɛ i̱ dee woc. Mi wi̱i̱ wä liŋ ka̱n i̱ kɔn woc. Duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ben. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kɛ ben mi ki̱n nɛn. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kɛ ben mi cɛ na däk. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ala ɣöö mi wi̱i̱ wä liŋ kuäär thilɛ ram ci woc. A jɛ ruac jɛ pan kä jɛ mi ci kɔn tuɔɔk pan kä jɛ ɣöö ca lar tëëkɛ nyakuäär. Mi ciɛ lar ci ruac kɛ yɛ. Yɛn ɛ thɔr gaŋ ca yɛ jiök. Yɛn kua̱r diaal ɛn kɔn ca yɛ jiök luk ba yɛ ŋa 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 kɛn diaal. A wänɛ kɔ officer ɛn kula mobilization. Marial Gatluak. Kɛn diaal ɛ jɛ ruac ɛmɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ jɛ lɛt ɔ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ kumɛ lɛt kɛn. Ji̱ kumɛ lɛt kɛn kä kɔn Nuääri. Kiɛ ji̱ kumɛ ni tin kɔ̱kiɛn, ji̱ kumɛ ni ti 30. Tin ti kä ɣa̱c ɣöö lɛt kɛn. Rɛydan ɛ ci ma kumɛ di̱i̱t kä Kiir kɛn kukɛ mat kɛ kumɛ Kiir kä lɛt kɛ rɛydan. Lɛt kɛ rɛydan ɛ tɛmɛ ni mɛ ala ɣöö kɛ ɣöö ci lat yɛn duŋdun i̱ tɛr yɛn ko̱r. Kɛ tit gat kä Macar ca nhɔk. Duŋ mi ci yɛn la dɔ̱ŋ dee yɛ rɔ̱dun kuany kuäär dɔ̱ŋ dee raan lɛ pik. Ɛ dee tɛ gua̱c jek raan. Tɛ bia jiöth ɛ gööl kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ liŋ, but ŋot ɛ kɛ mi bia lɛt. Ka̱n i̱ kɔn woc. Thilɛ ram ci woc. Ɛnɔnɔ thilɛ ram ci woc. Ca wi̱c yɛt cɛ i̱ dee woc. Ɛnɛ. Kä wut ɛ cɔal i̱ Yiey Dak dee nɛy diaal woc. Kɛ ɣöö ti nɛy diaal pinydɛ. Ɛ jɛn dee nɛy diaal woc ɛ cɛ dee woc ni wi̱i̱ yɛt. Ci wi̱i̱ yɛt ɛ dee luäŋ kɛ woc. Dee nɛy diaal woc. Ci wi̱i̱ yɛt ɛ dee woc. Kä puɔ̱nydɛ dee nɛy diaal woc cɛ wi̱i̱ yɛt dee woc kɛ ɣöö mɛn cɛ dee woc wi̱i̱ yɛt ɛ ɣöö kuanyɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö kuanyɛ Doctor Machar wi̱i̱ yɛt kɛ ɣöö kuäärɛ cɛ dee woc. Kä ci wi̱i̱ yɛt ɛ dee woc. Ɛ ni mi tëëkɛ warɛgak mi ci bɛ raar kä Doctor Machar. Mi ci wi̱i̱ yɛt mi cɛ dɛk dee duŋda jiɛɛn dee a wä dhɔriɛn la ɣöö ci kumɛdan ci da̱ŋ ni jɛn. Dee ci wä nyuur ci mëë ci tɔmith ci ril ɔ cɛ nyuur kɛ gua̱a̱r dämidan. Ɛnɛ. Kä kɛ ɣöö ci Kuoth ni Dɛŋ Tɛth. Ci Kuoth ni Dɛŋ Tɛth cɛ kä rum cɛ kä mat. Kä cɛ wut ɛmɛ cɛ nyuɔth ɣöö cɛ Nathaniel cɔalɛ diɛn. Dee ciötdɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱mɔ kuacä pronunciation ɛ. Acting chairman Wi̱i̱ Yɛt. Thilɛ wec mi dee woc kɛ jɛ. Dee cɔl i̱ jɛ Daniel ɛ jɛn dee ŋuɛnä. Ni Daniel ɛmɔ bumɛ kɛ bumɛ tɔ. Ɛnɔnɔ. Jɛn cɛ wun mi cɔal i̱ Yiey Dak cɛ dee woc. Cɛ dee woc. Duŋni ɣöö ni ɛn kumɛ ni te muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny tɛn te wi̱cni wän. Ji̱ kɛnɛ Rut ɛ Nyakuɛ kɛnɛ Yiey Dak. Kɛ kɛ la Rut kumɛ kä tɔ. Ɛ mi ca kɛ jakä ɣöö ba kä lo̱k. Luɔt ɣöö dee Nuääri dee kɛ riap dɔ̱ŋ dee kɛ lɔ guic. Ɛ jɛn ɛ lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö cieŋ mi cɔal i̱ Nyakuɛ. Kuakä diaal ca kɛ naŋ ni kɛ cäŋ nhiam. Telephone ni ca kamɛ min kulɛ jek, min kualɛ jek kɛ jɛ. Ɛ phone mi ca lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liɛŋ kɛ jɛ ni kä America. Liɛŋ jɛ kä Jubɛ kɛɛliw ram mi ci yɔ̱ɔ̱t kä ba guic. Thilɛ wec mi dee wä tɔŋ liɛk yɔ̱ɔ̱t kä kɛ jɛ. Thilɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Kä cɛ Wi̱i̱ Yɛt cɛ dee yɔ̱ɔ̱t. Ni ɛn puɔ̱ny ciɔɔdɛ cɛ dee yɔ̱ɔ̱t. Thilɛ. Mi tëë mi wëë kut ciɔɔdɛ jiɛn ni puɔ̱nydɛ bɛ wä. Mi cupɛ. Thilɛ phone mi yɔ̱ɔ̱t kɛ yɛ puɔ̱nydɛ ɛn Doctor Machar thilɛ phone. Tëë baaŋ duel baaŋ kɛ tetkɛ. Ëë lar ma kuec luɛthɛ puɔ̱nydɛ baaŋ wi̱cdɛ mɛ da̱a̱n i̱ a puɔ̱n i̱ la yɔ̱ɔ̱tdɛ i̱ la yɔ̱ɔ̱tdɛ ɣöö cikɛ kulɛ dual kɛ Doctor Machar i̱ wi̱c Doctor Machar i̱ la yɔ̱ɔ̱tdɛ baaŋ i̱ yɔ̱ɔ̱tdɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nikä. Cäŋ thilɛ puɔ̱n i̱ ti thi̱n i̱ wi̱cdɛ ruacɛ kä ruaadɛ la puɔ̱n. Ɛnɔ. Thilɛ Nyakuɛ mi dee wä täŋ liɛk yɔ̱ɔ̱tdɛ kɛ. Thilɛ Nyakuɛ mi dee wä ruac kɛ wun mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Thilɛ Wi̱i̱ Yɛt mi dee wun mi cɔal i̱ wä täŋ liɛk yɔ̱ɔ̱t ikä. Ɛ jiök kä ca i̱ fire. Ja̱a̱ŋ mëë bä kɛn ɛ riet go̱kä ɛ ca lan i̱ wal i̱ ɣöö bikɛ ben. Kɛ kɛn ɛ ja̱ŋ nɛy däŋ kɔn tin bi raan wee yɛth kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ kumɛ. Bä yɛ naŋ gua̱a̱m, bä yɛ naŋ gua̱a̱m. Ɛ kɛn ɛ tɔ̱ni kɛ tin ja̱a̱l kɛ kɛ jɛɛl kä Dɛŋ. Ɛ Dɛŋ Tɛth kɛ riet, Dɛŋ Tɛth ëë ca lat ɛ ŋun ɛ Dɛŋ ɛ kɛn ci ben tɔ̱ni. Cikɛ ro̱o̱diɛn moc kɛ na ti dup piiri ti ja̱a̱l kɛ na guäthni. Kɛ ɣöö ba na kul nööŋ gua̱c ëë ca lar ɛ jɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱mɔ ëë lat Yecu jɛ ci gua̱a̱th cop bikɛ ɣöö bä ku wä kä Jerusalem. Kɛ ɣöö jɛn gua̱c ëë wa nɛk. Kä ni wal kɛnɛ mɛ wä thi̱n. Kä cuɛ cop a ba wä kɛp. Kä kanɛ mɛ käp ni wal a rɛɛdɛ thilɛ cäŋ mi ciem min tekɛ jɛ kɛ duɔɔr thilɛ. Mëë ci cäŋ ben cua ben dhil käp. Kɛ gua̱th ëë ca lat ɣöö bikɛ dhil ben kɛn ja̱a̱ŋ ɛ bikɛ ben i̱ dhol tëë ca lat. Ɛ bikɛ ben i̱ kä Piɛɛri. Bikɛ ben i̱ kä Nyirɔl. Bikɛ ben i̱ kä Kööbɛ West kɛn diaal. Bɛ dhil tekɛ gaat ti bi ben kä Kööbɛ West mi ti bi na ja̱a̱l. Kɛ ɣöö bi mëë ca lar ɛ gök. Bɛ kula gua̱a̱dɛ. Ci mɛn ca lar ɛ ɣa̱cdha, mëë ca lar ɛ ɣa̱cdha cɛ gua̱a̱dɛ, ci ca jɛn gua̱a̱dɛ. Mëë ca lar ɛ gök cɛ gua̱a̱dɛ jek. Cikɛ ben ni kɛ dup ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c, kɛ dup ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c mɛmɛ cikɛ cop ni cäŋ. Ca nyin kiɛn dee ca lat kɛ lɛp tëë kual lar nɛnɛ. I̱ ci wun cɔl wun lo̱ny i̱ cɛ puɔlɛ ji̱. Kä cu kɛn kɛ bä lat. Ɛn puɔlɛ ji̱ cɛ kulɛ lat i̱ mi wa̱a̱ wä cop i̱ ci nɛy gaat bi näk. Ci kɔn gaat nɛn ci kɛn kɛ waŋ. Ci kɛn gaat näk. Ci kɛn tɛy waŋ. Kä ni ɛ jɛn i̱ cɛ puɔlɛ ji̱. Ɛn nɔmɔ puɔlɛ ji̱ a yɛ cɛ ku lar ja̱a̱nikä. Ja̱a̱ni. Kä cɛ bä lat ni mëë cɛ lat kɛ lɛpdɛ. Kä ŋa ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny Dɛŋ Tɛth ɛ jɛn ɛ ɣɔɔk raar thokdɛ. Kuäär kɔn latdɛ ba kɔn liŋ cäŋ ba lɛ ɣän ɛn i̱ run. Kɛ ɣöö bɛ kul te nɛy ti kɛn kɛ ɣöö nɛy ti ciɛ liŋ cɛ ŋi̱i̱cdan i̱ ca wä ba gaat näk cikɛ jiɛɛn. Kɛ nɛy ti kɛn jiɛɛn kɛ nɛy ti kɛn i̱ tekɛ maar kɛ na. Nɛy ti kɛn i̱ tekɛ maar kɛ nɛy ti nööŋ kɛ na. Kɛ kɛn nɛy ci riɛk bɛ jek. Kɛ kɛn nɛy ti ci riɛk bɛ jek. Ɛn nɔmɔ cärɛ kɛ riet tëëdan i̱ ca lar. Mɛn ca wen ɛnɛ. Cuanɛ bi cikɛ ciek lɔɔt. Mëë ca lɔɔt jiök kɛnɛ ciekdɛ kɛ gaat kɛ wanɛ raar, wanɛ raar ɛ jaak Kuɔth Nhial. Jiɛn ɛ canɛ wä. Kä cu ciek lɔɔt ɛ lɔ guic ɛ tëëk ɛ ciɛ mani ti ba näk. Cuɛ cua pɛm. Ɛ jɛn cini kɛ nɛy tëë ca jiök kɛ wun mi cɔal i̱. Ɛ wun mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Wulony. I̱ mi wa̱a̱ wä cu bi thilɛ dɛl kɛn diaal i̱ bä kɛ näk kɛn diaal. Kä cua liŋ i̱ cɛ puɔlɛ ji̱. Ey, Wulony i̱ cɛ lar i̱ cɛ lon ni jɛ. Ci nɛy ti ciɛ liŋ cikɛ kään. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ben ni kɛ nhiam cɛ ruac. Kuoth Nhial ɛ jɛ la bi kɛ riet ɛ nhiam. Kuoth Nhial la bee la thul la bee la yɔalɛ bee jiɔk lɛl nɛmɛ. Mi kin yɛ liŋ. Cɛ duth thi̱n kɛ ɣöö cɛ loc thi̱n. Riet Kuɔth Nhial cɛ nyɔk ɛ luɔc. Mi cɛ la̱r i̱ kä kɛɛl la jiɔam kä kin yɛ liŋ cɛ thuɔ̱k cia ruac nyɔk. Bi kut kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n tuäk kɛ ji̱n ŋa kɛ yɔw wi̱i̱ li̱w thilɛ ji̱ piaar, thilɛ ji̱ piaar kä jɛ. Kuoth Nhial thilɛ ji̱ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ kä ji̱. Kɛ ɣöö ci nyin kɛ ci kɛn bi dak kɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn tɛth mɔ nyin kɛ rɔ̱ŋkɛ. Ɛn ŋäc yɛn tɛth dhɔaar mɛndan. Dhɔaar diaal kɔn cäŋ cɛ jiäŋ jɛ la ɣöö nyɔkɔ kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ diaal. Thilɛ mun riet kɛ jɛ kä ɣöö bi mun ɛ jiök ca nɛy bi nyɔk, ci nɛy bi nyɔk a ta̱th. Kä jɛn tɛth na. Ci mun ɛ dee jiök ci nɛy bi nyɔk a ta̱th. Thilɛ jɛ ɛ jɛn the same thing cɛ ni kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial riɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn kɔn diaal thilɛ kɔn ŋuthin thilɛ ŋuthin. Kɛ thilɛ mi lät kɔn ɛ kä jɛ. Ɛ jɛ lät kɔn kä duɔ̱ɔ̱rɔ kɛ jakɔ kɔn kä bi kɔn pual bi kɔn ɣɔw rep kɛ ŋuan bi jiɔam puɔt bi jiɔam lɔcdɛ gɔaa kɛ tin kɛ nɛydɛ kɔn ɛ guicɛ tin jäl thi̱n. Ɛ jɛn ta̱ ɛ la̱t Kuɔth ɛn ɛmɔ thilɛ jɛ ŋu kä tin lät kɔn kɛ. Kɛ thilɛ mi lät kɔn ɛ kä jɛ. Cäŋ li̱w kɔn kä kɔn ŋa̱a̱ni. Cier kɔn kɛ gaakni pɛn kɔn piny. Kɛ kɔn gaakni tin yi pɛn piny yɛ mi luɔt. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ji̱n gal liɛŋni Wutɔŋ. Thilɛ ram ci fire. Ba kä ɣöö bä riet in dan in ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ bä gak. Thilɛ ram ci fire. But kɛn ga̱a̱di tin kɔn ɛ kɛn i̱ guur kɛn Doctor Machar banɛ kɛ guic. Canɛ guic thi̱n a gɔaa kä Doctor Machar. Kä engineer ni Doctor Machar. Kä jiecni Doctor Machar. Kä technical Doctor Machar. Banɛ guic thi̱n a gɔaa kä kɛ kä ŋa̱a̱ti. Ɛn ɣöö kɛn ɛ wä kɛ di. Kä nɛy diaal ɛn kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ IO. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ IO, gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n ɛ kɛn ji̱ IO, kiɛ gua̱a̱ŋ wä kɛ thi̱n kɛ Nuääri. Ɛn ɣöö bikɛ rɔ lar kɛ kɔn Nuääri, kä bikɛ riɛkdiɛn support. Cäŋ a jɛn puɔ̱nydɛ wut mi cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. Dee lar kɛ lɛpdɛ i̱ tëëkɛ wut tɔ̱ŋ liek mi bɛ woc. Dee lat i̱di. Kɔmɛ tëë thi̱n jakä ni jɛ kä tëë thi̱n kɛ tet. Ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ mi cɛ lät Riek Machar mi cɛ kɛ lot ɛ ca a guɛc kɛ jɛ la ɣöö cɛ kɛ lot cɛ tëë thi̱n. A ɣöö kualɛ ŋa̱c ɛ lot ɛ kɛ ɛ jɛn kualɛ jiök kɛ ɣöö tëë thi̱n kɛ ɣöö lot ɛ kɛ. Mi cɛ kɛ lot no. Kɛ ɣöö lot ɛ kɛ. Ɛ jɛ lɔcdan a kä lätdɛ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ kamɛ tɛ̱̈ndɛ kɛ ɣöö cɛ lat ɛ puɔ̱ny ɛn dɛŋ tɛth. Ɛ ɣöö cɛ kɛ ka̱m buɔ̱m bä. Ɛn ta̱a̱ yɛ tëëkɛ jɛ kui̱ Jubɛ cɛ kɛn ɛ ka̱m buɔ̱m kɛn ji̱ kui̱ Jubɛ. Mi bi kɛn ɛ la̱t kä movement ɛmɛ. Mi la duŋdiɛn mi la luɔtdiɛn. Mi bikɛ kɔn dhil li̱t kä tin diaal ɛ kɔn ɛ lät kɔn kɛ. Mäni mi ci Gan Macar bä raar. Thilɛ mi dee a lat ɣöö i̱ woc cɛ wun mi cɔl i̱ Wut Tɔŋ Liek thilɛ. A ruac ɛmɛ a ruacdan kɔn ɣɔaa. Kɔn ɣɔaa. Ɛn ti kui̱ cam kä ti cueec kä ti jɔk kɛnɛ nhiam kɔn ɣɔaa. Ɛ ruacdan. Tëëkɛ mi wa guilɛ kɔn muɔcɛ kɛ music. Kä jam ni music. Daal. Jaŋ bäkɛ jaŋ ɔ mani bun. Ma dɔ̱diɛn ma kur ma yɛn. Jɔŋ mi tuŋ dɛ rɔɔdɛ ba yɔŋ wan. Targa wä tɛ kam nyɛ raan. Kam nyɛ kuɔl wal bä diaal. Cu jɛ cɔw li diɛ cu. Ya jɛ jɔŋ wä dɛ kun. Jɔŋ nyal kɛ bɛ gak gak la kɛ jaŋ mo jɛ liay dɛ bɛ dɔɔc. Wä dee bol ŋa ya bä cuɔp ya bol na ra pati. Woo, tuŋ dɛ duany ni jɛl kä wä yuŋ wä. Tu yɛ puɔr ba kɛ jɛ ŋa jɛ ji̱ käny kɛ tɔŋ duany. Ba liany na ba dɛy kɛ rɛk piny. Arwa, gat kol dɛŋ ya niɛn car i̱ dɛŋ pɛn. Tu ba kɛ bä piny. Kɔn a pay kɛ cäŋ ŋa ŋun dɛŋ a way way. Wula mi di̱i̱t mi ga̱y ku mɛ ga̱y ɣɔ̱ɔ̱ŋ gar bac. Laŋdɛ buk nyɔk ɛ bä ga̱a̱ dhɔl waŋɛ. Gɔl mi te cap ba lɛn dulu. Kui̱ ruacdɛ jɔk ɛ dhɔaŋ ga̱a̱c. Yi̱ yɛ gui̱dɛ kɛ ya̱a̱. Wen jalɛ bɛ la kер mi ca̱a̱ŋ kɛ muny yɛ wä. Palɛ dee ja̱a̱n dɛɛŋ a luɔr ɛ pay kɛ cäŋ. Bä nyuur luaak ɛ go̱r go̱r bak ɛ li̱c ɛ piny. Luaak da̱a̱ŋ gar bac. Go̱r ba bä duɔl ɛ ba li̱c ɛ piny. I̱ ja̱a̱n dɛɛŋ ba piny. Tuur ɛ bä duɔl ɛ ba li̱c ɛ piny. I̱ ja̱a̱n dɛɛŋ ba piny. La kɛ yut luak tɔŋ ɛ tiɛlɛ ŋun dee buŋ ya luŋ arɛ. Cɛ luɔc mar kɛ yɛl juɔc. Kam lut jɛn lut luak ba. Ɛ ji̱ guänh muɔŋ bä kɛ näk. Kä lut ɛ kur luak ba. Ɛ ji̱ guänh muɔŋ bä kɛ näk. Kä lut ɛ dee ŋa mɛr ɛ go̱o̱k diaal. Go̱o̱k lɔɔkä. Go̱o̱k ji̱ käc. Go̱o̱k bia nyuur luaak. Ba ruac cär ɛ kɛ yɛ dɛŋ ɛ liɛp bä marɔl. Wun dee ŋa duun kuäär kun ɛ ban bä muɔŋ ni luaak. Kɔn lap kɛ ŋuan ni luaak. Wun dee duun kuäär kun ɛ ban bä gaak ni luaak. Lap kɛ ŋuan ni luaak. Wec ɛ cäŋ gɛn pay kɛ ŋun dɛŋ ni kɛ ɣän dɛŋ duɔn nyan. Kɔn kua̱r da̱ŋ ŋuan. Lap kɛ ni nyuur luaak ɛ wi̱c ti̱i̱ŋ ni kɛ bɛɛr gua̱ndɔɔŋ. Göök kɛ dɛŋ yi liak puɔ̱nydiɛn mɛr. Kä diɛn yɛn ɛ nuɔɔr ɛ pay ɛ yɛn cieŋ wä liɛc ni nhial ɛ ci dɛŋ pɛn gua̱a̱ri. Ci kur ben gua̱a̱ri. Tuɔk dhɔr yɛn ɛ gar bany kuɔr cieŋ lɛɛk mi mac dɛ pay ɛ. Ma luak wä tɔŋ ɛ cä di. Kuɔr ga̱a̱c jiök ɛ cɔl ɛ ji̱ mɛmɛ ɛ bar ɛ duɔl ɛ kuɔr. Kä duël dɛŋ ɛ ya niɛn car ɛ lɔ kuɔr ɔ. Mi ŋa̱c ɛ wä bi cäŋ liɛt. Ca tuac kua̱r bi lɛ thiec yɛ. Mi ŋa̱c ɛ ɣöö bi cäŋ luɔc. Ca tuac kua̱r bi lɛ thiec yɛ. Cäŋ kɛn pay kä ba ro̱l mi ga̱a̱c nɛnɛ. Cu ja̱a̱ŋ ɛ cɔl ɛ juɔ̱ŋ ni. Cu ja̱a̱ŋ ɛ la. Cɛ gɔaa ciɛ mar. Jɛn ɛmɔ. Bɛ ruacdɛ bɛ pek ɛ guɔmɔ. Jɛn tɔɔdɛ la̱r kuäär ni wut tɔŋ liɛɛk ɛ ɣöö Thank you. Thilɛ ram mi ci wuɔc mi wi̱i̱ liŋ. Just a media. Ko media cɛ di̱t. Cɛ kɔn thil duɔ̱ɔ̱r mi ba luäŋ kɛ lätni. Bi ram mɛ ku ruac kɛ ɣɔaa ɛn daan ɛn pek kɛ lɔcdɛ. Ma rɔ̱ŋ kɛ lɔcdɛ bɛ te thi̱n. Jɛn a thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ka̱n ni kɔn woc thil ram ci woc mi wi̱i̱ liŋ ruac mɔ. Thilɛ raan mi ca woc kä nyin kɛ diaal. Tin diaal kɔn kɛ ca weni thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛl. Ɛnɔnɔ. A ɣöö bi lɔcdä tɛth ɛn tëëkɛ mi tɔt duni ɣöö cä kul ŋa̱c kɛ tin cɛ lat mi gua̱ndit kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi bi lɔcdan tɛth. Mi bi lɔcdä tɛth ɛ walɛ kɛ yɔɔ. Ci raan bi woc kɛ ɣöö ci raan bi nhɔk kɛ ɣöö näk kɛ rɔ kɛ ɣöö i̱ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ci raan bi nhɔk kɛ ɣöö lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi raan nhɔk kɛ ti yɛn kɛɛl. Ci raan bi nhɔk kɛ ɣöö lät duɔ̱ɔ̱r, bi raan nhɔk kɛ ti yɛn kɛɛl. Mi ci raan thɔ duɔ̱ɔ̱r, ci raan bi lo̱k kɛ ɣöö cɛ thɔ duɔ̱ɔ̱r. Biɛ kulɛ wä nhɔk ruun kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r jek. Biɛ nhɔk bi fuɔɔr kɛn i̱ tɛ duɔ̱ɔ̱r mäni mi cɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä jek. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɛn kɔn kun a ro̱o̱dɛ la ŋäth kɛ kɛ. Kɛn kun a la ŋäth kɛ kɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tekɛ kuäär, mi go̱o̱r an ɣöö bɛ kuäär jek. Kä latdɛ kuäär a rɔ̱diɛn jɔɔr guiy jɛ kuäär bi ŋa ku lɔ support. Thilɛ raan. Thilɛ raan. Ɛn jɛn. Mɛn di lar yɛ kɔn Sudani, kɔn Nuɛri, ca kɔn moc kɛ guäth. Kumɛ dan ɛ kumɛ ca lat. Kä lat ni gukdan. Kɔn gɔaa ɣöö banɛ lät kɛ cuk tɔ kɔn ci gukdan kɛ lat kɛ jɛ. Banɛ kɛ lat. Mi cɛ cop dhɔrun bi yɛn kui̱dun bi yɛn ɛ lat. Cia rɔ bi pal pɛn. Bia guic ni tuɔk dhɔaarä dɔ̱diɛn. Cia rɔ bi pal pɛn bia guic ni tuɔk dhɔaarä dɔ̱diɛn. Ni ɛn pa̱nykun yɛn nɛy dee kɔn ɛn tin ti kä luŋä cuk. A bä kä wec ɛmɛ. Ɛ dee wä cɔl i̱ a Pangak kɛ gat. Ci wä ben ni ciöt Pangak. Lot ɣöö yɛn ji̱ Maiwut. Kɛ ɣöö yɔ bi Maiwut ɛ wä kuɛn kä rɛɛw. Kɛ jɛn Maiwut ɛ kɛl. Kɛ ɣöö Pagak kɛnɛ Maiwut ɛ jɛn ɛ kɛl. Go̱rɛ ɣöö bia rɔ̱du rialikä. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ready. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱ndan bi yɛn ɛ rialikä, bi yɛn ɛ lak. Yɛn loc kɛ pua̱t go̱rɛ ɣöö ba tiec ba kɛ kɛr. Go̱r yɛn ɣöö bi yɛn tiec bi yɛn kɛ kɛr. Rial a röökä. Kɛ ɣöö dhɔrun kɛɛliw ba free. Ɛnɛ. Dhɔrun ba free. Bia rialikä kɛɛliw kui̱c mi bi yɛn dup kɛ diaal bi yɛn kɛ gak. Ɛnɛ. Kɛ ɣöö bɛ kul tɛ gua̱a̱w. Ŋual ŋa̱t i̱ ruɔɔt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn pek ɛn da̱a̱n ɛ wä kɔn thi̱n kui̱c mi. Cɛn bi lɛ cuɔ̱ɔ̱p ni jɛ. Gua̱a̱r lot kɔnɛ. Kɔn ji̱ luŋä cuk. Ŋäc yɛn gua̱a̱r lot kɔnɛ. Mɛn ti na kui̱ kɛl thi̱n mɛn tɛmɛ ŋäc yɛn. Ŋäc yɛn ɛ bɛ com ni kɛ kɛ gua̱a̱r tɔt. Ɛnɔnɔ. Rial röökä kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ready. Kä gɔaa yɛ lɔ̱ŋ ɣöö jiäkɛ ɣöö bɛ tekä dup. Kɛ ɣöö ti jɔɔr kä cië mɔɔri. Gɔaa ɣöö bä te dhɔr cië maari mɛn i̱ cäŋ jɔk. But kɛn ti kɔn ɛ ci röödiɛn lo̱k moc kɛ rɔ taap. Ka̱n i̱ thi̱n mɛn i̱ walɛ. Ka̱n i̱ thi̱n mɛn i̱ walɛ. Gua̱ndi̱t cɛ na lo̱k. Kä jɛn ta̱a̱ yɛ tekɛ gua̱ndɔɔŋni ni wal yɛ kac kui̱cɛ, yɛ kac kui̱cɛ mɛn i̱ tɛmɛ jakä jɛ. Ni ɛ jɛn. Ɣän dee tek dhɔl kɛ tek mi di̱i̱t bat cien tek dee dhɔl kɛ näk na rɔ kärɔ. Ɛn ɛ gal lɔ kä bia rɔ rialikä. Ɛ Dɛŋ Tɛth a ku lɛt kɛ ta̱a̱n tekɛ jɛ. Canɛ bi rɔ bölɛ bɛl. Cɛ ku thuŋ ci kɔn ci gua̱ndɔɔŋni kɔn ku thuŋ lo̱k ni wal kuanɛ nyiŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn gut. Ɛn ni ɛn jɛn. General bia tekɛ mal biba. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Kä yɛn dholi buli. Bia rɔdu rialikä. Yɛn Bul Col Gɛɛ bia rɔ rialikä puɔ̱ny. Bia rɔdu rialikä. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn ti wi̱c. Ala ta̱a̱ ta̱mɛ kä a ci lɛ cikɛ ta̱a̱ yɛ pan. Thilɛ mi lɛɛl ŋu. Cieŋ gua̱a̱ri ta̱a̱ ta̱mɛ kä thilɛ mi lɛɛl ŋu. Yɛn ɛ tɔ̱ mi ca yɛ mi ala mi nyieny kɛ ram mi di̱i̱t la duuri jɛ. La wi̱i̱ a kɛɛpi ni thia̱kä ni thia̱kä pa̱ny. Ci bi gɔaa ni ɣöö yian kɛ ni yɛ duɔ̱ɔ̱rɛ jɛ jɛ. Ɛn kuäärɛ di̱i̱t ɛmɔ duɔ̱ɔ̱rɛ jɛ jɛ Pul Ja̱ŋ cäŋ macdun ɛ kɛl. Bi yɛn ɛ lät kä jɛ. Bi Kuothdun wä kä jɛ. Duɔ̱ɔ̱rɛ jɛ jɛ pa̱ny duɔ̱ɔ̱rɛ jɛ jɛ. Buɔlɛ bi rɔɔrɛ jɛ bɛ ŋa̱c jɛ rɛ kɛɛl kɛn ɛ Kuothɛ. Kɛ Kuoth cɛ ji̱ kɛ kui̱c. Buɔ̱mɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ tekɛ Dɛŋ ɛn tämɛ. Cɛ kam yɛ a jɛn ku yɛn guäth yalɛ wä jiäk a guäth ti kɔŋ ɣöö kän yɛn a ŋa̱c. Wä yɛn kä jɛ la bia gua̱a̱th jiäk wä yɛn ni kä bia gua̱a̱th jiäk kɛn ɛ guäth ti yɛn thi̱n mi raan wä wee gör duɔ̱ɔ̱r bɛ gua̱a̱ bɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk. Kɛ ɣöö ti yɛn kɛ duŋ Kuɔth mi tɔt pa̱nynikun. Raan duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a jiäk kiɛ buɔ̱m ruac. A ɣöö ti yɛn kɛ piat Kuɔth. Rial la röökä. Ɛnɔ jɛn ma dee ba̱ny jɛ ma ci lɔcdɛ tɛth. Ɛn ɛ biba biba. Thil ti kɔŋ ti ba la la̱t kä thil jiɛ lɔac ba la la̱t kä thil te lɔac mi ni̱ni bä ma ba la la̱t. Banɛ tok kä dɔl cäŋ dan ɛn ca Jubɛ kɛp. Kɛnɛ cäŋ dan ɛn ca Milakal ca kɛp. Kɛn ti diaal kɔn a ruac kɛ rɔ Mun Lual. Ba ku Mun Lual ba ku kam ni kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial ku lɛt jɔɔdiɛn. Bi kɔn ku kim ni pal kɛ ɣöö bɛ lɔcdan jakä kɔc kɛ ɣöö kɔn family. Kɛ kɛn kɔn family kɛ kɛn kɔn nɛy dɛ kɔn ɛn moc rik. Thilɛ tɛ lɔac mi di̱i̱t mi wuni kɛ kɔn family. But bi lɔcdan kɔc kɛ rɔ kɛ thilɛ mi banɛ lɛl. Ɛn jɛn cäŋ dan ɛ cɛ cu bo̱o̱r. Cɛ wä kä Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn cäŋ ɛ banɛ raw. Kɛ ca ŋaŋ ni joc, ca ŋaŋ ni joc. Cun tɛm thilɛ wɛy. Thilɛ wɛy. Ɛn jɛn ɛn ɛ bi mal ti kɛl kɛ yɛ. Ɛn ɛ thank you. Bi ruacdɛ pek ɛ gua̱t tɔt mɔ. Thilɛ problem käran. Thilɛ ŋu käran. Ɛn ɛ jɛn. Bye.